אקעי רבותי. ס'דא זייער אסאך וועגן וויאזוי צו מאכן א בית מדרש. ווייסן וועגן דעם? כ'האב שוין געזאגט אמאל דא אז די אונז אונז האבן א אונז מיינען אז ס'דא א זאך וואס הייסט א שיעור. אבער ס'נישט דא אזא זאך. ס'קוקט אריין אין גמרא און פריערדיגע מקורות זעהט אז ס'דא צוויי זאכן נאר. ס'דא א זאך וואס הייסט קריאת התורה, מ'קען לייענען די תורה, ס'איז איין זאך, און ס'דא א זאך וואס הייסט א דרשה, אדער אין א אנדערע וועג הייסט עס א בית מדרש, א מדרש אדער א בית מדרש. די זאך פון מאכן א שיעור אדער זיך זעצן צו א שיעור אדער זאגן א שיעור, שטייט נישט אין די תורה. אויב א זאך שטייט נישט אין די תורה מיינט אז עס עקזיסט נישט. פעיק. יו סי אין די לענגוויטש. דאס הייסט וואס אונז רופן, וואס אונז וואלטן גערופן מאכן א שיעור, הייסט מען נעמט א ספר און לערנט דף יומי אדער משניות וואטעווער, הייסט אין גמרא לענגווידזש, אין ראשונים לענגווידזש אפילו, הייסט עס מאכן א בית מדרש. ווערי אימפארטענט טינג טו נאוטיס. וואס הייסט בית הכנסת? בית הכנסת איז כפשוטו א פלאץ ווי מען קומט זיך צאם, מען קומט זיך צאם, ניין, מען קען זאגן מען קומט זיך צאם צו לערנען אויך, שפעטער ווערט עס דא א בית הכנסת, בית המדרש, אבער עס שטייט אסאך מאל, עס שטייט אסאך מאל די לשון עשו בית המדרש, עשו בית המדרש מיינט נישט געבויט א בנין, עס מיינט זיך געזעצט געלערנט צוזאמען, דאס איז וואס עס מיינט. עס גארנישט מיט דאווענען. דאווענען בכלל און לערנען בציבור איז געווען פאר דאווענען אין אידישקייט, דזשאסט טו בי קלעיר. די תפילה בציבור איז נולד געווארן אסאך שפעטער נאך תורה בציבור. וויאזוי ווייס איך? תורה איז דאורייתא און תפילה איז דרבנן. יא? משה רבינו האט שוין גמרא שטייט געוויסע פלעצער אין די גמרא. ס'דא בציבור ביחיד, איך זאג נישט, תפילה ביחיד איז אלעמאל געווען, איך רעד פון תפילה בציבור און בציבור בתור א טקס אז מ'קומט זיך צוזאם דאווענען. צען מענטשן צו טויזענט מענטשן נישט קיין חילוק. עס שטייט געוויסע מקורות אין די גמרא ס'דא ראשונים וואס לערנען עס כפשוטו אדער נישט אבער עס איז זיכער אמת אז אז משה רבינו האט מתקן געווען די מצוה פון קריאת התורה און עס שטייט אין מצוה פון די מועדים שטייט אין די גמרא אין די משנה די משנה אין מגילה וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל מצותן שיהו קורין כל אחד ואחד בזמנו ס'איז דא א מצוה פון ליינען די תורה מצוה ס'הייסט ס'מיינט די מצוה אונז האבן א אנדערע מנהג פון קריאת התורה אבער אריגינעל איז דא א חיוב אדער א מצוה צו ליינען אין פסח הלכות פסח, וואס הייסט הלכות פסח? פון די תורה, החודש הזה לכם און אזוי ווייטער. און כל אחד בזמנו, דאס איז א דרשה וואס מ'לערנט פון די פסוק. איז דא אסאך ראשונים וואס זאגן אז ס'איז דאורייתא, אין געוויסע פלעצער שטייט אז ס'איז תקנת משה רבינו, ס'איז דא א ס'איז דא א מחלוקת די רמב"ן און די רמב"ם וועגן דעם, אבער על כל פנים די. וועגן לערנען די ד' פרשיות א דאורייתא? אה אה, איך קום אן צו דעם, איין מינוט. יא. בפשטות, קריאת התורה איז א דאורייתא. וואס הייסט קריאת התורה איז דאורייתא? די ענין פון לערנען די תורה, תלמוד תורה איז א דאורייתא, אפילו עס שטייט נישט אין תורה, אפילו עס איז שווער צו אפילו צו טרעפן וואו עס שטייט א מצוה פון לערנען תורה, באט טינק אבאוט, וואס מיינט דאורייתא? ס'איז דא אסאך מובנים פון דאורייתא, רייט? מיר האבן גערעדט אמאל. איינע פון די מובנים עט ליעסט, די רמב"ם האלט נישט אינגאנצן פון דעם מובן, באט איינע פון די מובנים, די רמב"ן, אין געוויסע זין האלט איך, איך גיי נישט אריין אין ראשונים, איינע פון די, לעטס, לאמיר זאגן פשוט קלאר, איינע פון די זאכן וואס קען זיין מיינען דאורייתא איז, זאכן וואס מ'האט שוין געטון ביי משה רבינו'ס צייטן. אקעי, עניטינג וואס אינווענטעד ביי רבי יהודה הנשיא'ס צייטן איז דרבנן, וואס אינווענטעד משה רבינו'ס צייטן איז דאורייתא, איז דא וואס איז מחולק, די רמב"ן זאגט אז ס'קען זיין תקנות פון משה רבינו, דאס הייסט משה רבינו האט עס מתקן געווען בתור דרבנן, איז דאך אויך געווען א רב, ס'איז דא דאורייתא מיינט די אייבערשטער זאגט פאר משה, דרבנן מיינט משה האט אליינס פארשטאנען אז מ'זאל אזוי לערנען אסאך לשון רבים, ס'איז נישט קלאר, די רמב"ם קען זיין לערנט פארקערט אז דאורייתא מיינט, זיכער דא אין די גמרא וואס איז מער משמע אז דאורייתא מיינט אז ס'איז געווען דעמאלטס. נישט אז דא, נישט אז ס'דא, עגעין, עקזעקטלי, איך ווייס נישט וואס מיינט מסיני בכלל, דאס איז א זאך וואס מ'דארף גלייבן אין. איך זאג דיך א זאך, ניין ניין, איך מיין ערנסט, ס'איז דא צוויי, ס'איז דא צוויי טעאריעס פון דאורייתא און דרבנן, איין טעאריע זאגט אז דאורייתא, און ס'קען זיין אז ביידע זענען אמת, נאר מ'דארף טרעפן א אנדערע ווארט פאר עס, קען זיין די זעלבע ווארט פשוט האט האט צוויי ביידע מובנים. איין טעאריע זאגט אז דאורייתא מיינט דער אייבערשטער האט דאס כאילו געזאגט פאר משה, דרבנן האבן די רבנן געזאגט, ס'דא א מצוה צו פאלגן די רבנן אבער נישט דירעקט געזאגט. אנדערע טעאריע זאגט, אין די גמרא זעט מען אסאך מאל דאס, אז די גמרא רופט דאורייתא, די גמרא ברענגט ראיות אז דאורייתא, נישט אז עס שטייט אין די פסוק, נאר מען האט עס געטון דעמאלטס. אזוי זעט מען אסאך מאל אין די גמרא אזעלכע סארט זאכן, עס איז משמע מער אין די גמרא אז דאורייתא רופן זיי א זאך וואס איז געווען שוין ביי משה רבינו. למשל הלכה למשה מסיני אפילו עס שטייט נישט, אפשר איז מדרבנן, איך גיי נישט אריין אין די אלע זאכן. על כל פנים עס קען זיין דאורייתא מיינט אסאך מאל עטליעסט אין די גמרא, אפשר די זעלבע ווארט, קען זיין די זעלבע ווארט. ס'קען זיין אז די זעלבע ווארט מיינט אמאל דאס און אמאל דאס, אבער ס'איז זיכער דא א סארט מובן פון די ווארט דאורייתא וואס זאגט, דאס האט מען שוין געטון, דאס האט שוין משה רבינו געטון. האסט א עקזעמפל? איך זאג דיך יעצט אן עקזעמפל. יעצט, איין עקזעמפל איז, א זאך וואס זיכער משה רבינו געטון, וויאזוי ווייס איך זיכער אז משה רבינו געטון? קאז דאס איז בעיסיקלי די אנלי טינג וואס איך ווייס אז ער האט זיכער געטון. אגעין, לויטן חומש, אויב איינער גלייבט נישט אין די חומש ווייס איך נישט. אבער די איין זאך וואס משה רבינו, ניין וידבר משה, דאס איז די איין פסוק, גראדע ביי די מועדים שטייט דער פסוק, וידבר ה' אל משה לאמר, ויאמר משה אל בני ישראל, זה הדבר אשר ציווה ה', בלא בלא בלא. דעטס די האול תורה איז דעט, רייט? פון אנהייב ביזן סוף איז קריאת התורה, משה רב אייבערשטער זאגט פאר משה מצוות, און משה איז געקומען האט זיי אויסגעלערנט פאר די אידן. ווי שטייט אין רשי, די ערשטע רשי אין די וואכעדיגע סדרה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לערנט רשי, ס'איז נישט די פשוט'ע פשט, איך וואלט געוואלט זאגן רשי וועגן דעם, אבער רשי לערנט על כל פנים, און ס'איז זיכער אמת, אז עס מיינט אין די פסוק ווייס איך נישט, אבער זיכער געווען א משה רבינו האט געהאט האט געהאט א בית מדרש, מ'האט זיך צוזאם געקומען ביי משה רבינו, די גמרא זאגט שבת וועגן דעם לערנט מען תחום שבת, וואטעווער, מ'איז צוזאם געקומען משה רבינו, ווענעווער ס'איז געווען, ס'האט נישט געארבעט א גאנצע וואך אויך נישט, ווייל מ'דארף נאר קומען שבת, געווען א גאנצע וואך אויך, און משה רבינו זאגט א שיעור, נישט א שיעור, סאו וואס האט ער געזאגט? קריאת התורה, די ערשטע זאך האט ער געזאגט, אויף וואס שטייט אין חומש, דאס האט ער געזאגט, ויאמר משה, מאכטס פסח, מאכטס מצה, וואטעווער, טוט די אלע מצוות וואס אונז זאגן, סאו קריאת התורה איז די אנלי מצוה דעט פאר שור משה רבינו דיד. אבער ס'נישט קיין דאורייתא. איך זאג דאך דאס לויט די טייטש פון דאורייתא וואס איך זאג יעצט, עס איז זיכער דאורייתא. דאורייתא אין די סענס אז זה מה שמשה עשה. ס'איז א מצוות עשה? ס'איז דא א מצוות עשה פון לערנען תורה, אוודאי. פון ליינען שבת. אה, יעצט פרעגסטו שוין פרטים, צו ס'מוז זיין שבת, וואס אויב ס'איז מיטוואך, כ'ווייס נישט. דאס איז אז משה האט געליינט שבת. גראדע שטייט, גראדע איז עס געווען שבת, וואס איז די איידיע פון שבת? אגעין, עווריטינג דיפענדס אן וויטש לעוועל יו וואנט טו מעיק איט אינטו די מצוה. די איידיע, די קאנצעפט פון לערנען תורה, פון ליינען, כ'זאג באלד איך רעד וועגן לערנען, פון ליינען די תורה, פון זאגן וידבר השם מיט די טראפ, איך ווייס נישט. צו משה האט געהאט טראפ, דאס איז שוין א מחלוקת אין די גמרא. אבער על כל פנים, צו מיט די טראפ אדער אן די טראפ, משה רבינו האט דאס געטון, דעט איז וואט הי דיד, דעטס וואי היז קאלד רבינו, ווייל ער האט געמאכט די ערשטע קריאת התורה, יא? פאר דעם ווען מען מאכט קריאת התורה שטייט געוויסע נוסחאות, מען דארף טון, מען דארף שטיין א גבאי, אזוי ווי מען לערנט אויס זאכן, אזוי ווי מעמד הר סיני, אזוי ווי משה רבינו האט געלערנט, ס'איז געווען משה רבינו, ער האט פארגעלערנט די תורה. פארגעליינט, כ'מיין לכאורה מסתמא האט ער געזאגט די ווערטער וואס שטייט. סאו, שפעטער איז געווען יהושע בן נון, וואס טייטש יהושע, מען משה, שטעל דיך פאר משה רבינו שטארבט, יעדע וואך איז געווען א שיעור, איך רוף עס א שיעור ווייל עס איז אין אונזער לענגוויטש, איז געווען א קריאת התורה פון משה רבינו, מען האט געהערט די תורה, יעצט משה ווי משה מת, וואס איז די ערשטע פסוק, שטייט א מפורש'ע פסוק, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה, עס גייט ווייטער, מען זאגט שוין נישט קיין נייע, אפשר נישט קיין נייע נביאות, משה'ס תורה, איך שלא יהיה, יהושע בן נון, די נעקסטע שבת נאך משה רבינו'ס פטירה האט ער געזאגט די שיעור, ער איז געווען די בעל קורא, יעצט האט, יעצט איז שוין געווען א ספר, מען האט געליינט פון ספר תורה, שוין. באט דעטס די אנלי דיפרענס, באט די סעים טינג קאנטיניוט און אזוי ווייטער במשך די דורות, מ'זעט אלעמאל די, כ'מיין צו מ'זעט ווייס איך נישט, אבער עזרא איז די פלאץ ווי מ'זעט יא, קומען עזרא איז געווען די רבי פון די משה רבינו, די לידער פון די אידן און ווען ער האט עולה געווען בעליית עזרא, ווענעווער דעט וואס, וואס די ערשטע זאך געטון, ער האט ארויסגענומען א ספר תורה און עס פארגעליינט פארן עולם אין בית מדרש. דעטס דעטס סאמטינג דעט ווי נאו דעט איז, סאו ס'איז דאורייתא אין די סענס, צו ס'איז א מצוה, פונקטליך ווען און וויפיל און וועלכע שטיקל. דאס איז שוין דאס איז שוין א זייטיגע זאך, אזוי פרטים. אקעי. דיפענדס וואט קיינד אוו דיפרענס יו לוקינג פאר. איך זוך יעצט, איך זוך יעצט דאס, איך זוך יעצט דאס, צו ס'איז א זאך וואס אונז טוען ביי מיך, ווייל דזשאסט טו בי קלעיר, דזשאסט טו בי קלעיר, מי, איי פערסענלי, דזשאסט טו בי קלעיר. עקזעקטלי, דעטס, איך האב געטראכט פון יענץ. ניין ניין, ס'איז א גוטע דוגמא, ווייל יענץ איז אויך זאכן וואס סך הכל מ'זעט אז מ'האט אזוי געטון. איי וואס טינקינג אוו דעט. אוו קאורס, די גמרא רופט עס א דאורייתא, און איך מיין אז ס'איז נישט עכט א דאורייתא, ס'איז סך הכל א אלטע מנהג פון די יענע צייטן. ס'איז קלאר אז ס'נישט עכט דאורייתא אין די סענס וויאזוי איך קום. יא, פארקערט ווייל די גמרא פארשטייט איך פאר דעם, דזשאסט טו ענסער יור קוועשאן ווייל איך גיי ווייטער גיין, די די ס'איז דא די אנדערע מינינג וואס אונז לערנט מען אויס געווענליך אין חדר פון דאורייתא אז דאורייתא מיינט אז מ'איז טאקע ס'איז טאקע מ'איז טאקע ס'איז א שטערקערע חיוב ס'איז א ספיקא לחומרא אלל קיינד אוו טינגס לייק דעט, בפשטות. מיך פערסענלי זעה נישט זעה נישט ווי יענע זאך איז רעלעווענט, איך מיין מיך איז א נפקא מינה, איך פארשטיי אז דו זאגסט מיך דאס איז וואס אונז טוען, דאס איז נישט נולד געווארן ביים רבי זכותו יגן עלינו, נישט ביי רבי ר' מיילעך, ס'איז נולד געווארן ביי משה רבינו, מעיקס מי פיל, מעיקס מי פיל. אין די אנדערע זין איז די זעלבע, די רמב"ם פארקערט, די רמב"ם האלט אז מען מצד דעם טוען טוען דארף מען דאך אלעס, ס'דא חילוקים אין הלכה, סאו יעדע זאך האט חילוקים, הו קעירס, ס'איז נישט מער ריעל, דאס ווען דו זאגסט מיר, איך זאג דיך מיין יצחק לוי'ס אנדערסטענדינג, א נארמאלע בעל בתיש מאכט דאס אסאך מער סענס. דו זאגסט מיך יעצט וואס אונז גייען יעצט ליינען די תורה אזוי ווי אידן פלעגן טוהן שבת, אקעי, מיטוואך, איך ווייס נישט, דאנערשטאג, באלד וועלן מיר רעדן ווען, אזוי ווי אידן פלעגן טוהן ווען ווען זיי האבן געקענט, יא דעטס בעיסיקלי די געיט, ווען מ'האט געקענט, ווען מ'האט געהאט צייט, ווען ס'איז געווען ישוב הדעת, ווען די עולם האט זיך געקענט צוזאמקומען, האט מען דאס געטוהן, פארעווער! מה שאין כן ווען מ'צינדט חנוכה לעכט, זאגסטו טאקע וציוונו, ווייל די אייבערשטער וויל עס פונקט אזוי, די אייבערשטער וויל, וואס איז א חילוק, די אייבערשטער קעירט עפעס צו ס'איז געווען ווען עס איז צייט, ביי די אייבערשטער נישט קיין חילוק, קענסט זאגן וציוונו לקרוא מגילה, קענסט זאגן וציוונו האלט חנוכה, ווי האט ער עס געזאגט? האט עפעס א חילוק? ס'דא א וועג וויאזוי ער האט געזאגט, ער האט געזאגט פאר משה דירעקט אדער ער האט געזאגט פאר משה ער זאל זאגן אז ווער די חכמים מאכן חנוכה זאל מאכן חנוכה לעכט, הו קעירס. מאכן אלעס מער מען מעיד. איך ווייס נישט וואס קומט אריין מען מעיד. די חילוק פון מען מעיד און גאד מעיד איז א אנדערע שמועס. עס איז נישט די שיעור. מ'דארף מסביר זיין וואס די וואס די מושגים. איך רעד נישט פון דעם. איך זאג דיך די חילוק פון דאורייתא דרבנן איז נישט די חילוק פון מען מעיד און גאד מעיד. קאוז באות אר מען מעיד און באות אר גאד מעיד. עד כאן. באות אר מען מעיד ענד באות אר גאד מעיד. אקעי. איך זאג נישט יעצט די שיעור. ס'איז דא א שיעור ערגעץ. כ'האב שוין אמאל געזאגט אפשר. ס'איז דא א שיעור. עס באשטעלן. כ'האב דיר געזאגט. דו דארפסט שיקן א הזמנה. באשטעלן שיעור אויף וואס מיינט גאד מעיד. און דען א שיעור. אבער יעצט זאגן איז נישט די שיעור, יעצט זאג איך א שיעור אויף לומדות, אויף וואס איז די חילוק פון דאורייתא און דרבנן, און די חילוק וואס מאכט מיך אסאך מער סענס איז וואס איז אלעמאל געווען, וואס פלעגט משה רבינו טון, און וואס איז נולד געווארן ביי א צווייטן, אויב חנוכה לעכט איז זייער א גרויסע מצוה, די אייבערשטער האט עס זייער ליב, די אייבערשטער וויל עס, מען איז זיך מדבק מיטן אייבערשטער מיט דעם, ס'איז לערנט אונז אויס גוטע זאכן, וכו' וכו', ס'איז געוואלדיגע אורות, דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין דרבנן'דיגע אורות, ס'איז פארווע אורות, ס'איז די זעלבע אורות, נאר וואס? משה רבינו האט נישט געצינדן חנוכה לעכט, וויאזוי ווייס איך? ווייל חנוכה לעכט צינדט מען לזכר די חשמונאים און דעי ווער עפטער משה, דעטס האו ווי נאו, לייק בעט, די רמב"ם זאגט דאס אין די ערשטע שורש, יא מ'ווייסט, משה רבינו האט נישט געזאגט קיין הלל, וויאזוי ווייס איך? ווייל משה רבינו האט נישט, דוד המלך האט געשריבן הלל אר לעיטער. בית המקדש מיט די אלע זאכן, לויט די מהלך, וואס? בית המקדש מיט די אלע זאכן. איז געווען ביז פון די משכן פון משה, און אסאך מאל ביי די וועי דו זעסט אין די אין די תנך אסאך מאל ווען מ'רעדט פון די משכן אין דברי הימים בעיקר איז זייער שטארק מדגיש דאס איז די משכן וואס משה האט געמאכט. אז דאס איז די אריגינעל, ס'איז די זעלבע משכן, ס'איז די זעלבע עבודות, רוב עבודות עטליעסט, שטייט אין פרשת תרומה תצוה, דאס איז די עבודת המשכן און פנחס וואטעווער, די מצוות, קרבנות, האט שוין משה רבינו געטון, פאר דעם, דעטס די האול איידיע אוו די משכן, די משכן איז דאך א מעשה, ביי די וועי דזשאסט טו בי קלעיר, נעקסטע וואך, דא די מעשה פון די משכן, דאס איז נישט קיין הלכה למעשה, ווייל מ'מאכט נישט קיין משכן, אבער וואס ס'טוט אויף איז אז די סארט זאכן וואס אונז טוען היינט, הייסט נישט היינט, בזמן המקדש, איז שוין געווען בזמן משה, האט אויך געהאט עפעס כעין זה וואס הייסט א משכן. סך הכל איט גיווס אס דיס קאנעקטיוויטי אז ס'איז די זעלבע סארט זאך וואס משה רבינו האט שוין געהאט, ס'איז שוין נישט קיין זאך וואס מ'האט מחדש געווען ווען מ'קומט ארץ ישראל אדער וואטעווער. שוין, סאו, אקעי, דאס איז איין איין שיעור, אקעי? שוין גענוג א שיעור, מ'קען מ'קען אהיים גיין. אז דאורייתא מיינט אז מ'האט. טוהן שוין פאר משה רבינו'ס צייטן, דאס איז איין יסוד, נישט א שיעור, ער האט געטוהן א זאך וואס אונז רופן קריאת התורה, נאו איטס א ליטל מאר קאמפליקעיטעד דא, אבער דאס איז אין קריאת התורה. אז זיי האבן געדרייווט דעמאלטס פערד און וואגן און ס'שטייט אין די תורה פערד און וואגן דארף איך אויך דרייוון פערד און וואגן? ניין ניין, פארוואס וואס האט עס צו טוהן? ניין, דזשאסט טו בי קלעיר, דאס וואס איך וואלט געזאגט אזוי, דאס, איך האלט אמת'דיג אזוי, דאס וואס אונז פארן נישט קיין פערד שבת, וועל דעטס אנלי דרבנן, באט דאס וואס אונז. טאקע א דרבנן, אפשר משה רבינו יא געפארן א פערד שבת, איך ווייס נישט. ס'איז אנדערע סארט דרבנן, ס'איז א שבות, איך גיי נישט אריין. דאס וואס אונז, לאמיר זאגן א אנדערע משל, דאס וואס אונז, נו וואס איז א עכטע מלאכה וואס מ'פלעגט טון אין משה רבינו'ס צייטן? אויפהייבן האלץ, די מקוששי עצים. יא, מקושש עצים, דאס וואס אונז זענען נישט מקושש עצים, עקזעקטלי, דעטס וואן טינג דעט ווי נאו דעט העפענד דען. דאס וואס אונז, נישט קלאר וואס א מלאכה איז, אקעי, דאס וואס אונז זענען נישט מקושש עצים, דאס איז מדאורייתא, דאס טוען אונז אזוי ווי משה רבינו האט נישט מקושש קיין עצים, אדער אויך נישט הוצאה, איך ווייס, ער האט נישט געמאכט. נישט אויפגעהויבן נישט געמאכט קיין בנין פון די משכן, דאס טוען אונז היינט אויכעט נישט, דעטס וויי מלאכת המשכן וויאזוי מ'לערנט עס די סעים פאר די סעים לאגיק, וואסערע מלאכות האבן מיר געטון דעמאלטס, דאס איז וואס איז עכט מדאורייתא, דאס וואס אונז נוצן נישט קיין פאון שבת, די וואס פירן זיך נישט נוצן קיין פאון שבת, דאס איז שבת. דאס איז מדרבנן, ס'קען זיין ס'איז די אייבערשטער האט עס ליב, איך זאג נישט כ'גיי נישט יעצט אריין וועלכע מ'דארף טון לעוועלס פון חומרא. כ'רעד פון די מענטש וואס נוצט עלעקטריק שבת, אדער דאס וואס אונז פארן נישט קארס שבת, וואטעווער ס'איז, דאס איז מדרבנן. וויאזוי ווייס איך אז ס'איז מדרבנן? ווייל ס'נישט, אזוי ווי דו זאגסט, ווייל ס'איז נישט געווען קיין קארס אין משה רבינו'ס צייטן. יעצט קען מען אנהייבן צו זאגן לומדות אז עס איז נישט געווען קארס, אבער ס'איז געווען עפעס ענליך, אקעי, דאס איז א האלבע דרבנן, איט געטס, יו געט אינטו לעוועלס. פארוואס ווען ס'קומט צו ליינען תורה האסטו געזאגט וואס איז א חילוק מיטוואך אדער שבת ער האט געליינט תורה און דא זאגסטו אז שבת איז נישט קיין עלעקטריק, יא עלעקטריק ווייל דאס איז זעלבע שבת ווי ליינען תורה מיטוואך. יו קוד סעי דעט, יו קוד סעי דעט איף יו וואנט. יו קוד סעי דעט איף יו וואנט. יו קוד סעי, וואס? נו. אזוי שטייט אין איין פלאץ. יום טוב עטליעסט. שבת אין די גמרא אין בבא קמא, נו. איך האב דיך יעצט געזאגט, אגעין, איך האב דיך, רבי לעבן, האסט אויסגעהערט מיין שיעור וואס איך האב יעצט געזאגט, אדער איך. אקעי, זייער גוט, דיסעגרי, זאלסט זאגן דיין שיעור, זאגן אנדערש, אבער האסט פארשטאנען וואס איך האב געזאגט, ס'איז זייער גוט, אונז זענען בסדר. האסט פארשטאנען, וואס איז נאר א חילוק? אקעי, זאג איך. ס'דא ראשונים וואס זאגן אזוי ווי איך, כ'בין נישט די ערשטער, ס'דא א רשב"א, ס'דא חתם, ס'דא ראשונים און אחרונים וואס זאגן אז ס'איז דאורייתא וועגן די גמרא. דו זאגסט פשט, אקעי. דזשאסט טו בי קלעיר, איך האב נאר, איך בין נישט געקומען. אקעי, דעטס אנאדער ביג מחלוקת. אקעי, יעצט, דאס איז, דאס איז די זאך. יעצט, אזוי. איז אזוי, נאו, איך וויל אביסל צונעמען דאס. סאו ס'איז דא, מ'רעדט וועגן קריאת התורה, באט לעטס טריי טו אנדערסטענד וועלכע, דאס איז אנלי וואן טינג, איך רעד נישט וועגן ווען, ווייל מ'קען רעדן באלד וועגן ווען אויב מ'קען. אויב מיר זאגן, ס'הייסט דאס וואס אונז טוען ביי קריאת התורה, ביי די וועי וואט ווי דו ביי קריאת התורה איז מען קוים יוצא, טאקע וועגן דעם. ווייל ס'איז דא. אזוי ווי רשי זאגט אין די ערשטע רשי, און איך מיין אז ס'איז עגעין איטס נישט די פשט פון דעם פסוק באט ס'איז די פשט פון אנדערע פסוקים און פון אנדערע פלעצער. ווען משה רבינו איז געקומען און געזאגט פאר די אידן, יו קענט אימעדזשין דעט אלל הי דיד וואס סעד, ואלה המשפטים כה תקנו עבד עברי והשביעי עת לחפשי חינם, א גוטן טאג, גייטס אהיים, יעדער מיסט. נישט אזוי איז געווען משה רבינו'ס. דאס דאזנט מעיק סענס, רייט? פארוואס מאכט עס נישט קיין סענס? וואס? אה, דאס איז די סופרים, דאס איז נישט משה רבינו, דעטס עזרא. און משה, אפילו ביי עזרא, אפילו ביי עזרא, אפילו ביי עזרא איז נישט געווען אזוי, ווייל ס'איז א מפורש'ע פסוק, דאס איז אפילו ווייס איך אפילו א פסוק מפורש. ס'קען נישט זיין אז משה רבינו האט אנלי דאס געטון. קיינמאל האט פארשטאנען גארנישט. עקזעקטלי. ס'שטייט, ס'שטייט באופן הכי כללי, מ'קען נישט פארשטיין וואס צו טון, איך זאג נישט אז. מ'קען וויסן דא פשט, דרש, די אלע זאכן, באט איטס נאט, איטס נאט ריעלי ענאף טו אנדערסטענד עניטינג, קיינער קען נישט זאגן אזוי א שיעור, איט דאזענט מעיק עני סענס, ס'נעמט דריי מינוט און וואס מ'טון די רעסט פון די טאג, כ'מיין ס'נישט, ס'נישט קיין שיעור, ס'נישט קיין תורה, מ'ווייסט נישט וואס צו טון בעיסיקלי, רייט? און ס'שטייט א מפורש'ע פסוק, ס'שטייט א מפורש'ע פסוק. אה, נישט, ער זאגט זאת לא, ער זאגט אויף די אמשינאווער. ואם תקנה, אזוי? וואס העלפט עס? סתם משוגע געווען. אזוי זאגט די אמשינאווער. אבער דאס איז אויך נישט העלפט. נאר וואס? שטייט א מפורש'ע פסוק, א מפורש'ע פסוק אין פרשת יתרו. שטייט משה רבינו זאגט פאר יתרו והודעתי את והודעתי את חוקי האלהים ואת תורותיו, יא? איך לאז זיי וויסן, איך לערן זיי אויס. חוקי האלהים, ער זאגט נישט ואני קורא להם. וידבר ה' אל משה קח את בני ישראל וואטעווער, יא? זאגט ער לערנט זיי אויס דער אייבערשטער'ס געזעצן, דער אייבערשטער'ס תורות, יא? און אזוי ווי רשי רשי איז מסביר אין די אין משפטים, עטליסט דאס איז רשי'ס דיוק, אז שטייט תשים לפניהם כשולחן הערוך, מען דארף מסביר זיין די אידן זאלן קענען פארשטיין, זאלן, wow איך דארף די טיש זאל שטיין אויף א פלאץ, איז די שולחן ערוך דא, די שולחן ערוך איז א שולחן ה. בקיצור. די. וואטס די סטארי? נאו איים דזשאסט פוטינג סאמטינג טו האלד די טעיבל סטרעיט, כ'ווייס נישט, לויט אזוי. דארפסט אראפ נעמען די רעדלעך, ס'איז א פשוטע סעלושען. קענסט עס אראפ נעמען ווען דו ווילסט. אקעי. איז פשוט אז אן די דרשה פון רשי פארשטייט מען עס אויך אז ס'איז פשוט אז משה רבינו האט געזאגט א שיעור. האט געזאגט א דאס הייסט יעצט דאס הייסט אויף חזל לייגן וואס הייסט שיעור איז א וויערד ווארד וואס אינווענטעד איי דאנט נאו וואט סאמאן קוד דו ריסערטש און טעל מי הו אינווענטעד די ווארד שיעור איט מעיקס נאו סענס שיעור אז מ'זאגט א שיעור שיעור גמרא איך ווייס נישט פון ווי ס'קומט ס'קומט נישט ס'מאכט נישט קיין סענס וואס מ'האט עס גערופן עטליסט וואס חכמים האבן עס גערופן איז א דרשה שטייט נישט די ווארט דרשה אין די תורה אויך נישט אין לשון חכמים שטייט עס. און איף יו אימעדזשין יעצט די וועג ביי די וועי דזשאסט טו בי קלער די וועג וויאזוי קריאת התורה פלעגט ארבעטן בזמן חכמים מיט אנדערע ווערטער. אין ספר עזרא. ניין שיעור קומט פון פון א אמאונט, אזוי ווי שיעור ווייל א מאס ס'קומט פון אז מענטשן פלעגן נאר מאכן סדר איך לערן איין משנה סאו דאס הייסט די שיעור וויפיל משניות איך לערן סאו סאמהאו דעט ביקעים אינטו עפעס אזוי. אוו קאורס דעטס האו איט קאמס. באט וויי יא וויי פיפל קאל פרק פרק מיינט אויך דאס פרק משניות מיינט א מאס משניות א פרק א שטיקל. פלעגט מען פלעגט עס רופן פרק, מען לערנט פאר פרק, פירקא, די גמרא פלעגט עס שוין רופן פרק, די פרק וואס מען לערנט נאכמיטאג שבת. סאו איי דאנט נאו וועיר די ווארד שיעור פראם קאמס פראם, באט איך ווייס אז די סדר הלימוד, סדר הלימוד פון משה זייט משה רבינו'ס צייטן, עטליסט פון עזרא'ס צייטן שטייט עס בפירוש, שטייט ויקראו בספר תורת אלהים, מפורש בשום שכל ויבינו במקרא, אין אנדערע ווערטער שטייט דארט אז ס'איז דא מבינים בעם, מבינים מיינט נישט מענטשן וואס פארשטייען, ס'מיינט מענטשן וואס מאכן אנדערע מענטשן פארשטיין, רייט? מבינים, זיי מאכן דיר פארשטיין. ס'דא א מבין און ס'דא א, כ'ווייס נישט צו די דקדוק, אבער ס'איז דא, די מבינים פון ספר עזרא זענען נישט געווען מענטשן וואס האבן פארשטאנען, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געמאכט יענעם פארשטיין. אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי אזוי איז געווען דער מנהג און פון עזרא'ס צייטן, און מסתמא פון יהושע בן נון'ס צייטן, איך ווייס נישט, אז מ'האט געלערנט די תורה, מ'האט געליינט, אזוי זאגט כי תקנה עבד עברי, און נאך יעדע שטיקל, אדער נאך די גאנצע פרשה, ווענדט זיך ווי לאנג די פרשה איז געווען, האט זיך די רבי אויפגעשטעלט, ס'איז קודם געווען תרגום, ביי די וועי, דאס איז שוין מסתמא נישט געווען ביי עזרא, ווייל אפשר יא, ווייל אויב מ'האט נישט געקענט לשון קודש האט מען עס קודם כל טרענסלעיטעד, יא, און דאס איז געווען די מנהג ביז כמעט אנהייב זמן הראשונים, יא, און אין תימן איז נאך אלץ היינט די מנהג, באט זיי זאגן עס אויף אראמיש, קיינער קען נישט קיין אראמיש, מ'דארף שוין א דריטע טרענסלעיטער, אבער די מנהג איז געווען, די עולם זייט זמן בית שני האט נישט יעדער איינער געקענט לשון קודש, מ'האט געזאגט כי תקנה עבד עברי און א צווייטער האט געזאגט טרענסלעישן, איף יו וויל ביי א קנעכט, יא, דאס דער פארשטייט נאך אלץ נישט, נאר ליטערל טרענסלעישן געווען. שפעטער האט זיך דער רב אויפגעשטעלט, צו גלייך, צו גלייך נאך יעדע, צו גלייך נאך יעדע שטיקל, צו האועווער לאנג די פרשה, מ'פלעגט ליינען קערצערע פרשות אמאל אויך אין ארץ ישראל, פלעגט מען זאגן א דרשה, און דיז דרשות אר נאון טו אס עז מדרשי חזל, עטליסט סאם אוו דעם אר ריטן דאון, וואס אונז לערנען בתור מדרשים. מלשון דרשה אדער מלשון דרישה, ווייל די פשט איז מלשון דרשה, הייסט מ'האט. באלד וועל איך זאגן וואס מיינט דורש זיין, ווייל די לשון דורש איז אויך נישט מיינט נישט א דרשה, באט על כל פנים, מען פלעגט נאכן ליינען עווערי שבת האט דער רב מסביר געווען די פרשה, מסביר געווען וואס ס'מיינט, מסביר געווען אז די עולם האט נישט געהאלטן ביים לערנען, האט ער געזאגט שיינע געדאנקען, עקטשועלי אזוי שטייט. יא. תורה שבעל פה אין די סענס אז מען דארף פארשטיין די פרשה, מ'האט געלערנט וועגן עבד עברי, וואס מיינט דאס והדר לעולם? שטעלט זיך דער רב אויף און ער זאגט איך קום, שטייט דאך א צווייטע פלאץ, יובל, קען מען פארענטפערן אז עולם מיינט עולמו של יובל, דיס וואס פארט אוו קריאת התורה, פארט אוו, מען איז נישט געגאנגען אין שול אהיים געקומען אנגעהויבן לערנען חומש רשי, דעט וואס, דעט וואס האו איט ווארקס און דעטס וואט משה רבינו דיד, איך מיין, צו ער האט געזאגט לעולם מיינט יובל ווייס איך נישט, אבער ער האט געזאגט וואטעווער ס'מיינט דאס האט ער געזאגט, ער האט מסביר געווען, ווייל מ'ווייסט דאך נישט וואס ס'מיינט. יעצט דאס הייסט א. דרשה, פארוואס הייסט עס א דרשה? קאז דרשה איז אמת'דיג, עס שטייט אויך, עס שטייט ותלך לדרש את השם למשל, יא? דורשים. וואס מיינט דורשים? וואס שטייט א די לשון פון די גמרא וואס יעדער ווייסט איז שואלים ודורשים, שלושים יום שואלים ודורשים, וואס מיינט שואלים ודורשים? שואלים ושואלים זאגסטו, די בדרש מיינט פארשן. עקזעקטלי, סאו פארשן מיינט, ס'מיינט ביידע די זעלבע זאך, ס'מיינט פארשן. אדער פרעגן. עקזעקטלי. געפרעגט. ווי ווי איז עס? ודרשת בחטא. נאכגעפארשט, נאכגעקוקט, יא. אין אנדערע ווערטער, אידן, אזוי שטייט לדרוש אלקים, וואס מיינט עס? פרעגן א שאלה פון גאט, יא. האט געפרעגט א נביא, וואס גייט זיין? וואס זאל איך טון? דאס הייסט לדרוש אלקים. כי יבא אלי, זאגט משה, כי יבא אלי העם, בעק טו פרשת יתרו, כי יבא אלי העם, לדרוש אלקים. וואס מיינט עס? מיינט לדרוש אלקים? עס שטייט אין תרגום, למתבע אילפן מקדם השם, רשי זאגט כתרגומו. עס איז ריכטיג. דער תרגום איז מסביר וואס ס'מיינט. אז נישט נאר פארשן, עס מיינט בעטן תורה. עס הייסט. די עולם איז געקומען פרעגן וואס איז די הלכה אזוי וואס זאל מען טון? נאט אנלי עקספלענעישאן אפילו אזוי ווי אדער אדער ס'איז דא לדרוש סתם קען קומען סתם אזוי אין פרשת יתרו קומט מען סתם משה וואס טוט מען אזוי וואס טוט מען אזוי פיינעלי אויך דא וואו מענטשן זאלן קענען ענטפערן די פשוטע שאלות נאכדעם איז דא אזוי ווי דרשה וואס קומט נאכן קריאה אזוי ווי די ויבינו במקרא מ'האט געלערנט א פרשה יעצט קומט די עולם אדער קומען זיי אדער אם אין הבן אם אין אויב די בן איז נישט קיין טיפש דארף מען אים את פתח לו יא עקטשועלי דעט וואס ביי די וועי דאס את פתח לו איז סדר הלימוד פון א גאנץ יאר נישט נאר פון די הגדה של פסח אונז מיינען אז ס'איז ספעשל הגדה של פסח שאלה ותשובה רבי חיים בריסקער סתם שטותים דעטס האו איט אלוועיס ווארקד ענד איף יו ריעד מדרשים ס'דא א פעימאס מדרש איינע פון מעיבי די ערליעסט מדרש קאלד מדרש ילמדנו ילמדנו איז דען תנחומא און מדרש גייט מ'לערנט א פרשה קומט א שטעלט זיך אויף א איד און פראבעבלי איט וואס עקטשעלי א גיי דעט דיד דיס דזשאב האט זיך אויפגעשטעלט ילמדנו רבינו. אדם מישראל וואס האט צוויי קיען וואס טוט ער מיט זיי שבת וואטעווער, און דער רב ענטפערט, און צו ס'איז טאקע, אגעין, אמאל קומט א מענטש מיט א שאלה ווייל ער האט געהאט א מעשה'דיגע שאלה, אמאל קומט ער א שאלה ווייל ער פארשטייט נישט פארשטאנען די פסוק וואס מ'האט געלערנט, אמאל קומט ער מיט א שאלה ווייל בעצם די פסוק פעלט א הסבר, מ'דארף פרעגן די שאלה, אויב נישט, אויב דו האסט נישט געווען גענוג קלוג צו פרעגן, וועל איך דיך אליינס מסביר זיין די שאלה. באט עקטשעלי א דרשה, איט סטארטס וויט א קוועשאן, די עולם האט נישט פארשטאנען עפעס. און דער רב האט מסביר געווען. אזוי ווי די מדרש תנחומא. יא, דעטס וואן אוו די ערליעסט מדרשים על הפרשה. יא, איטס קאלד יא מדרש ילמדנו, דערס טרי מדרשים עקטשעלי מדרש ילמדנו, דעטס האו די ארידזשינעל וואן איז קאלד. ווייל ס'הייבט זיך אן יעדע פרשה מיט ילמדנו. און אזוי האט משה רבינו געטון אזוי. ער האט געזאגט א שיעור, געזאגט די תורה, דארט האט מען געפרעגט האלא רבי וואס מיינט עס וואס האט מען געזאגט שש שנים יעבוד וואס מיינט דאס פונקטליך? האט ער מסביר געווען. צו דורך די מדרשים, צו דורך וואס ער האט פארשטאנען, און אזוי ווייטער. און דעטס די סעקאנד פארט קאלד דרשה. סאו ס'איז דא קריאה און דרשה. דאס איז די צוויי זאכן וואס אידן טוען זייט דעמאלטס. א שיעור ווייס איך נישט וואס דאס איז. דעטס טו טינגס דעט וויר סופאוזד טו בי דואינג. סאו אדער לייענט מען, די ליינען איז ווערי אימפארטענט ביי די וועי, ליינען איז סאמטינג דעט ווי דאנט דו ענאף, רייט? עטליעסט, ענד ביי די וועי רידינג מינס רידינג, אקעי? ס'דא נאך א מינינג וואס הייסט פראקלעימינג, באט ליינען די תורה. ס'איז דא א מצוה פון קריאת התורה, דאס איז אויך די מצוה פון פון לימוד תורה, יא, פון, אין משנה הייסט שונה, באט בעיסיקלי מינס די סעים טינג, איך וועל זאגן צוויי מאל, עס חזר'ן עקטשעלי, פארוואס ס'הייסט משנה, נישט קיין חילוק, באט די ווארט איז, ווייסט פארוואס ס'הייסט משנה, יא? ווייל ס'איז בעל פה, דארף מען עס זאגן אסאך מאל ביז מ'זאל וויסן וואס ס'שטייט. חזר'ן. חזר'ן, די תורה קוקט מען מן הכתב, ס'הייסט קריאה. קורא במשנה, ווייל ס'איז דא א בוק, קענסט עס קורא זיין, א משנה, משנה איז מלשון שינון, יא יא, יא, משנה תורה, מלשון אפאר מאל, אוודאי. מלשון שינון, שינון מיינט חזר'ן, איבערזאגן, דאבלינג. צווייס, יא, די סעים לשון. כך כך נדמה לי. שינון פיך מיינט נישט חזר'דיג, שינון פיך מיינט קלאר. ניין, דאס איז א דרשה, א שיינע תורה'לע פון די גמרא אין קידושין, ס'איז נישט די פשט. אה יא? אוודאי נישט. איך האב געזאגט שינון, איך האב צוריקגעצויגן, איך געדענק נאר די ענטפער שארף. ניין, עס איז א תורה'לע פון די גמרא, און די לשון הקודש מיינט נישט שינון שארף, סא איך ווייס נישט. משנה ס'איז א שיינע חסידישע תורה פון די גמרא. משנה איז אריגינעל לשון קודש, וואס הייסט? משנה תורה אזוי שטייט אין ספר דברים. משנה למלך, אוודאי. איטס די משנה, איטס איטס א, און שפעטער, דיס, אין דיס מינינג איטס ביקאמס אביסל נשתלשל, באט די, אין אנדערע ווערטער ס'איז דא לערנען. סאו וואס טייטש משנה? צווייטע ציטוט? איטס דזשאסט מינס רידינג אר סעיאינג, אר סעיאינג א לאט אוו טיימס סאו יו רימעמבער איט. ווייל מ'זאגט עס אסאך מאל. עטליעסט צוויי מאל. רעפעטישן. וואס איז א משנה למלך? ריפיטינג. אוו קאורס, היז די סעקאנד טו די קינג. שני למלך, ס'דא א שלישי למלך, ביי די וועי ס'שטייט דער אבן עזרא זאגט די פשט, איך ווייס נישט אויב ס'איז א ריכטיגע פשט, באט דער אבן עזרא טענה'ט אז ס'שטייט ס'דא שלישים אלסא, דזשאסט טו בי קלער. שלישיו, ויקח ואת שלישיו, זאגט דער אבן עזרא ס'דא מלך, ס'דא משנה, ס'דא שלישי למלך, די נעקסטע לעוועל מנהיגים אר קאלד שלישים. אנדערע מינינג איז אז ס'מיינט זיי זענען ראש פון דרייסיג מענטשן, באט דעטס וואן פשט, ס'איז א ריזענעבל פשט. סאו, אנדער סעקרעטעריס הייסט עס אין. יא, וואס האסטו געוואלט זאגן? האסט געזאגט אבער די קריאה האט א מעלה. סאו, סאו דער'ס קריאה, קריאה איז, נאו, קריאה איז ווערי אימפארטענט ביקאוז ווי דאנט דו איט. ביי אונז, היינטיגע צייטן, איז דא קריאת התורה וואס איז מעדזשיק, ס'איז ליטערדזשי, גארנישט מיט לערנען איינגעלייגט, קיינער ווייסט נישט פון דעם וואס עס שטייט אין די חומש אויך נישט. שנים מקרא ואחד תרגום, ביידע זענען. וואטעווער. און נאכדעם איז דא לערנען וואס מ'לערנט בעיון, צו בקיאות, איך ווייס נישט פונקטליך, אלע מיני וועגן פון נישט ליינען וואס עס שטייט, אקעי? און איך זאג אז ס'דא צוויי זאכן, קודם דארף מען ליינען, ענד ווי דאנט, איף איי טעל סאמאן יו שוד ריעד די חומש, ריעד די גמרא, מיינט איך נאר מחוצף, מ'ליינט די, מ'ליינט נישט די גמרא, ס'איז עפעס א בוק וואס מ'ליינט, מ'לערנט עס, ניין, קודם ליינט מען עס, קודם ליינט מען עס, קודם ליינט מען עס, ענד איף יו קענט ריעד איט, איף יו ניד ארטסקרול דזשאסט טו ריעד איט, דען סאמטינג איז ראנג, אדער דארף א טרענסלעישאן. קינג דזשעימס טרענסלעישאן און. האנדרעט פערסענט, דעטס וויי, דעטס וויי איטס א ביג דיפרענס, לעטס בי ווערי קלעיר, די גמרא אין מגילה זאגט, דיס איז דיפרענט, דעטס וויי תרגום איז פארט, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, תרגום, ס'דא תרגום און ס'דא פירוש, פירוש איז פארט פון, שפעטער איז דא א זאך וואס הייסט פירוש, באט די סעים טינג אז דרשה אין מיין קעטעגאריס דא, רייט? הייסט מסביר וואס גייט פאר, דעטס ווערי דיפרענט פראם רידינג, דעטס וויי ס'דא די גאנצע שמועס וועגן פשוטו של מקרא, יא, ס'דא צוויי זאכן וואס מ'קען זיין פשוטו של מקרא און פיפל אר ווערי קאנפיוזד אבאוט דיס, ס'דא טייטש, טייטש מיינט נישט וואס ס'מיינט. טייטש מיינט ליין עס, פארצייל מיך די מעשה, און די גמרא זאגט, די גמרא זאגט בפירוש, די משנה אין מגילה און תוספתא און די גמרא זאגן אלע אז די תרגום דארף זיין ליטעראל, און אויב די תרגום זאגט דרשות איז מען משתקין אותו. פאר פארשידענע ריזענס, קאוז יו דאנט נאו וואט איט סעיז. אויב ס'דא א זאך וואס זיי האבן א פראבלעם פון זאגן ווייל די עולם קען נישט פארשטיין כפשוטו, זאגט מען גארנישט, מ'איז אין מתרגמין. אבער מ'זאגט נישט פאלשע פשט, ווערי אימפארטענט. רשי איז נישט קיין תרגום, רשי איז א פירוש. תרגום, און תרגום וואס סטאפט סטאפט בינג דאן פאר סאם עט סאם פוינט עספעשעלי אין אשכנז און דען ספרעד טו די האול ווארלד, און דעטס א ביג טרעדזשעדי ביקאוז נאו נאובאדי ריעדס עניטינג ענימאר. מען זאגט נאר פשט, פשט איז א גוטע זאך, ס'איז נעקסט זאך. קודם איז דא לייענען, אין אנדערע ווערטער יו העוו טו טעיק א חומש, יו העוו טו בי עיבל טו ריעד איט, דזשאסט לייק יו קען ריעד א בוק, איף עני נאו בוק, איף. ס'איז דא הונדערטער פשטים אין יעדע פסוק חומש עניוועי. דעטס פשטים! נאו יור אפ טו די דרשה, איך זאג דיר, אין מיין שיעור איז אויך דא הונדערטער פשטים, אקעי? דאז איט מאר אר לעס מעיק סענס האט א ביגינינג און א ענד? כ'האף אזוי. מ'דארף נישט קיין פירוש תרגום קיין רשי פאר מיין שיעור. מ'דארף זיך מתעמק זיין צו פארשטיין וואס איך מיין צו זאגן. אקעי, אבער וואס איך זאג איז, כ'האב געזאגט אז ס'איז דא אזא זאך, נאכדעם זאגט ער ס'איז שטותים, נאכדעם זאגט ער ס'שטימט נישט, נאכדעם זאגט ער ער האט א צווייטע פשט, ס'איז אלץ גוט. אבער וואס גייט פאר, וואט די סטארי איז, שוד בי ריעדעבל, און איף יו קענט ריעד איט קאוז יו דאנט נאו היברו, ריעד איט אין ענגליש. דעמאלטס ווערט עס א שיר השירים. דען איטס א תרגום. ניין שיר השירים איז סעים טינג, ביי די וועי ס'דא תרגום. די סעים טינג. די שיר השירים איז די זעלבע משל. ס'קען זיין ס'איז א משל, איך קעיר נישט. וואס שטייט? וואס איז די זאך? וואס איז די קריאה פון שיר השירים איז? איך האב דיך ליב אזוי ווי מער ווי וויין און אזוי ווייטער. דאס איז די קריאה פון שיר השירים. דאס איז וואס די טייטש. איף יו דאנט דו דעט יו נאט יוצא די קריאה. נאו וואס מיינט עס? ס'רעדט זיך עס טאקע וועגן א מיידל וואס מ'האט ליב מער ווי וויין? דאס איז שוין א דרשה, דאס איז שוין א שאלה, דעטס פשט, דעטס דרשות, דעטס נעקסט נעקסט לעוועל. אויב איינער פארדרייט די צוויי זאכן, די גמרא איז ווערי, די גמרא איז זייער מקפיד אז די תרגום דארף זיין כפשוטו אזוי ווי ס'שטייט. ווען ווען מ'ליינט די תורה, תרגום אונקלוס ביי די וועי איז וואן אוו די מאסט ליטעראל טרענסלעישאנס דער עקזיסט אוו די תורה. ס'דא אפאר זאכן. אוודאי. ער פארדרייט קיינס כמעט ער פארדרייט כמעט גארנישט. די איף יו ריעד תרגום אונקלוס נעקסט טו תרגום ירושלמי יו סי וואט פארדרייאינג מינס. אקעי? און די גמרא וואס ריעד תרגום אונקלוס נעקסט טו תרגום וואטס קאלד תרגום יונתן. יו סי וואט פארדרייאינג מינס. בערך 90 פראצענט פון די ווערטער זאגט אונקלוס וואס עס שטייט לשון קודש די עקזעקט ווארט אויף אראמיש. ער פארדרייט כמעט גארנישט. וואס זאגט אונקלוס אויף עין תחת עין? וואס פאלט דיך איין? יעדעס מאל וואס יד השם פארדרייט ער. ער פארדרייט, ביי די וועי ער פארדרייט נישט יד השם. ער פארדרייט יא. וואס זאגט ער דען? נו, ער ווייסט נישט, נו, ער זאגט נישט יד השם. וואס זאגט ער? ער זאגט יא. ניין, ער פארדרייט. ער זאגט יא. וואס זאגט ער? כח פון אייבערשטער, ער זאגט נישט, ער זאגט נישט כח פון אייבערשטן, ניין. ביי די וועי, ביי די וועי ער זאגט נישט דאס, ביי די וועי ער זאגט נישט דאס, און איך, דאס איז א, דאס איז, ביי די וועי ער זאגט נישט דאס, דזשאסט טו בי קלעיר, עווריטינג איז רעלאטיוו. ביי די וועי ער זאגט נישט דאס, און צווייטנס, עס איז דא געוויסע זאכן, עטליעסט לויט געוויסע מפרשים וואס ווייל ביקאוז הי טינקס דעט דעטס די ליטעראל פשט אר אר ביקאוז הי העז א אדזשענדע, באט ס'איז מערסטע די מערסטע קלאוסעסט טו א ליטעראל טרענסלעישאן, איך זאג ווייסטו וואס ס'איז דא זאכן וואס ער פארדרייט, כ'בין מיט דיר, כ'בין נישט כ'גיי נישט אריין אין דאס, איז דעפענעטלי די קלאוסעסט טו א ליטעראל טרענסלעישאן דעט עקזיסט, אקעי? איף יו ריעד אדער תרגומים וויטש אר פראם די סעים פיריעד יו סי וואט פארדרייאינג מיענס, אקעי? יו סי וויר טשעינדזשינג די סטארי, אונקלוס נעווער טשעינדזשעס די סטארי, אונקלוס זאגט כמעט אויף רוב זאכן זאגט ער פונקטליך וואס עס שטייט, און עקטשעלי הי העז די סעים מנהג, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, ס'דא זאכן וואס ער פארשטייט נישט, הי דזשאסט ליווס איט וויטאוט א טרענסלעישאן, למשל ווערי פעימעסלי, די מאוסט הארדעסט פסוק טו אנדערסטענד אין תורה, איז נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, איף יו לוק אין אונזער חומש שטייט בצלמנו כדמותנו וויטש איז א מיסטעיק, סאמאן מחוצף פוט איט אין, אין די ארידזשינעל תרגום איט דזשאסט סעיז נאטינג. טאקע? יא. ס'שטייט נישט גארנישט, איך פארשטיי נישט, וואס זאל איך טון? בצלם אלוקים, וואט דאס דעט מין? בצלמנו כדמותנו. מעדזשיק, איי דאנט נאו. איטס עמפטי? אהמ. אוו קאורס. וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז סעים וועי, אין די סעים וועי, מ'זעט עס אין די גמרא, די ארידזשינעל תרגום, ווען איט וואס א נעים, הי דידנט טרענסלעיט נעימס. עטרת ודיבון איז עטרת ודיבון, ווי איז עס? גיי פיגער עס אויס, איך ווייס נישט. ס'איז א פנאן, איך קען דאך נישט טרענסלעיטן. יא, דעטס א גוד עקזעמפל, און איף יו ריעד אדער תרגומים אדער מדרשים קענסט זאגן, די גמרא זאגט. ציקלא, עס איז א רמז, עס איז אלץ שיינע תורות, און אפילו היינט, אז ווי איז עטרת? דעטס א גוד קוועשאן, גיי פארש אויס ווי ס'איז, כ'ווייס נישט ווי ס'איז, עטרת איז עטרת, דעטס וואט איט סעיז, רייט? די ווערי, ביי די וועי, דאס איז א גוד עקזעמפל, נעימס אר א גוד עקזעמפל פאר א דיפרענס ביטווין טרענסלעישאן ענד א ענד א טינג, איף יו לוקינג פאר א פירוש, איטס ווערי אינטערעסטינג טו נאו וואס איז עקזעקטלי, ווי איז עקזעקטלי מצרים, ווי איז רעמסס? גוד קוועשאן, לעטס גאו לוק פאר איט, לעטס גאו פיינד ראיות, אפשר איז עס דא, אפשר איז דארט, ס'מאכט א חילוק אין פשט, פארשטיין די מעשה, די דזשיאגרעפי. א טרענסלעישאן איז נאט אלאוד טו דו דעט, איף יו דו דעט, יור אווער אן יור דזשאב עז א טרענסלעיטער. יו העוו, רעמסס איז רעמסס! ס'מיינט עקזעקטלי די זעלבע וואס שטייט אין די פסוק, דעטס די טייטש. וואס, ווי איז עס, וואס מיינט עס, ס'איז א רמז, רעמסס, ס'איז אלץ גוט, דעטס נאט די טייטש. און דיס איז סאמטינג דעט פיפל אינטיירלי פארגעט, עספעשעלי ביקאוז מען קען נישט די לענגווידזש, און די טרענסלעישאנס ווי העוו אר ווערי בעד טרענסלעישאנס. סאו פארוואס פארדרייט איר ווען ס'קומט צו זאגן פון. זאג מיך א משל זאך וואס ער פארדרייט. זאג מיך איין פסוק וואס ער פארדרייט. און דעמאלט טאלק מיינע הענט, איך וועל זאגן אלע זאכן, ער פארדרייט עס. ער פארדרייט כמעט נישט. ער פארדרייט נישט אין די לענגווידזש. ער פארדרייט זייער ווייניג זאכן. את ידי מיינט ער נישט מיין הענט, ווייל ס'מיינט טאקע נישט, ווייל ס'מיינט טאקע נישט. אבער ס'איז נישט ליטערל, ער פארדרייט ווייל ס'מיינט טאקע נישט. ביסט גערעכט, ער וואלט געקענט זיין מער ליטערל, נאר דא האט ער געהאט, אזוי ווי די רמב"ם'ס שיטה אז ער געהאט אן אדזשענדע. די רמב"ן האלט אז ס'איז יא ליטערל. ס'איז א מחלוקת. ס'איז מחלוקת. א מחלוקת. ניין, ס'מיינט טאקע נישט דאס, באט אזוי ווי דו זאגסט, איז גערעכט אז אז דאס וואלט קען מען אויך מאכן ליטערל. איך בין מסכים. ס'איז דא וועגן דעם א שמועס אין די ראשונים שוין, דעי אר וואריד אבאוט דיס פראבלעם, ווייל דאס איז א פראבלעם. בסדר, די בעיה. חוץ פון דעם איז כמעט. כמעט, אגעין, איי טאלד יו ניינטי פערסענט, ס'איז דא, מ'קען מאכן, מ'קען זיין מער ליטעראל פון אונקלוס, איך בין מסכים אז מ'זאל זיין מער ליטעראל פון אונקלוס, ווייל היינטיגע צייטן מיינט קיינער נישט אז די אייבערשטער האט א האנט, קוים וואס מ'מיינט אז די אייבערשטער עקזיסט, סאו מ'מעג שוין האבן א האנט אויכעט, סאו מ'קען זיכער טייטשן דער אייבערשטער'ס האנט, אין חדר מיין איך טייטשט מען אזוי, איך מיין, קוים זיך שמירן די, ויד השם, דער אייבערשטער'ס האנט, וואס מיינט די אייבערשטער'ס האנט? ס'איז א משל, די אייבערשטער'ס האנט איז די טייטש. זיי טייטשן כפשוטו און זיי דרש'ן אין די פשט אויף א פאני וועי. אקעי, אקעי, דאס איז, אגעין, דעטס נעקסט לעוועל. נאו, אז יוזשעלי הי דאזענט, אז עקשעלי אין פאעטרי אונקלוס, אין פאעטרי אונקלוס יוזשעלי, אין פאעטרי אונקלוס יוזשעלי טרייס טו גיוו די מינינג ביקאוז הי דאזענט סי הימסעלף עז בינג עיבל טו טרענסלעיט פאעטרי. ס'איז א פעימאס פראבלעם וויאזוי טרענסלעיטן פאעטרי, פאעטרי איז דאך א זאך וואס האט נישט קיין טייטש, רייט? סאו אונקלוס געווענליך דאזענט גיוו א ליטערל טרענסלעישאן אוו פאעטרי, ענד סאם פיפל טריי טו דו דעט אין אדער פאעטריס, אונקלוס דאזענט העוו דיס שיטה. אקעי דאס איז דאס איז א שאלה פון וויאזוי צו מאכן א טרענסלעישאן. באט דאס איז נישט קיין פירוש, נישט קיין דרשה. די דרשה האט נישט געזאגט די זעלבע זאך וואס אונקלוס. דאס איז א טרענסלעישאן. דו קענסט נישט קיין לשון קודש? ליין דאס. און ביי די וועי איטס א גוד עצה, סינס וויר נאט אין רוב פון אונז זענען נישט פלואענט אין היברו, און נישט און אפילו זיכער נישט אין ביבליקעל היברו, אפילו די וואס קענען יא מאדערן היברו, יו ריעד די בייבל אין ענגליש, יו וויל פיינד א לאט אוו טינגס דעט אר אמעיזינג דעט סעי דער דעט יו נעווער ניו. ביקאוז יו רעד רשי, ווייל ווייל דו האסט געליינט פירושים פאר די קריאה, דעטס אלל, ווייל ס'דא פירוש און קריאה. איטס טרו טרו סטארי, עוועריוואן דעט דאז דעט איז מעיד אז ס'אזוי אמת, און אלסא איף יו לוק אין מיי חומש יו סי דעט איי טריי טו מעיק יו בי עיבל טו ריעד איט, נאט פשט. דעטס די האול איידיע. און אסאך מענטשן פארשטייען נישט וואס איך וויל. באט וואס איך וויל איז, למשל, נישט די ווערק, אויב איינער ווייסט וועגן מיין חומש, עס גייט ארויסקומען אמאל א נייע חומש, יצחק לוי'ס חומש. יא. עס גייט ארויסקומען א נייע חומש, יצחק לוי'ס חומש. און איינע פון די עיקר זאכן פון מיין חומש, איך זאג שוין א שיעור וועגן דעם, איז אז מען קען עס לייענען. יעצט, ס'איז נישט אזוי גרינג צו לייענען, אגעין, ביקאוז נאט, ווי דאנט נאו היברו, איך וואלט געשריבן אויף אידיש וואלסטו גלייך פארשטאנען, אבער אויף לשון קודש דארף מען דאך א טייטש. אידיש? שוין לאנג נישט געשריבן אידיש. אבער איך רעד, און אויך לשון קודש און אויך ענגליש, נאר אידיש. די? שלשיני איז מלשון צווייטע שפראך. שלשיני איז לשון, נישט געהאט קיין. אוודאי, מלשיני איז סימילער, אוו קאורס. די שורש. יא, ס'מיינט אביסל אנדערש. ניין, באט למשל איינע פון די זאכן וואס איך טוה אין מיין חומש, איך טראכט אזוי, אונז קענען נישט ליינען חומש פארוואס? איך בין צוגעוואוינט פון אזא זאך וואס הייסט א קאמע, אקעי? אדער איך וועל זאגן א אנדערע זאך, למשל, אין חומש איז נישטא קיין קאמע, ס'איז דא טראפ, קיינער ווייסט נישט וואס זיי טוען, איך ווייס אויך נישט. ער טוט נישט דאס. ער טוט נישט דאס וואס איך זאג. אקעי, איך האלט ווייטער, מיר רעדן וועגן דעם שפעטער. יעצט. גבירתי, ער זאגט אלעמאל גבירתי, נו, נו, דעטס טרענסלעישאן. יעצט, יעצט, אבער איך רעד נישט יעצט, איך זאג יא א צווייטע זאך יעצט. איך בין איך האלט למשל איך בין יוזד טו אז אין א סטארי אקעי ווען סאמאן איז ספיקינג און איף יו ריעד עני נערעטיוו אויב ס'דא איינער וואס רעדט קומט א זאך וואס הייסט א קוואטעישאן מארק אקעי ווערי אימפארטענט טינג ווייל נישט פארשטיי איך נישט ווער רעדט דא די מחבר רעדט די דאס אונז ליינען חומש ויאמר ה' אל משה דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם דאס איז טרי לעוועלס אוו קוואטעישאן מארקס אקעי ויאמר ה' שוין, דאס איז זאגט די נערעיטאר, יא, די הואעווער איז רייטינג די חומש, זאגט, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה, נאכדעם וואס האט ער געזאגט? דבר אל בני ישראל, וואס זאגסטו זאגן פאר די אידן? סאו דעטס א טוירד לעוועל אוו קוואטעישאן, אקעי, ענד מאסט, איף יו ריעד תנך, ספעשעלי אין נערעטיוו, אלמאסט אלל אוו די נערעטיוו אוו תנך, אלל די מעשות אר ספאוקען פראם די מאוטס אוו די פיפל אין די סטארי. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז איינע פון די וועגן וואס די חומש איז געשריבן, און תנך באופן כללי, איט אלמאסט נעווער טעלס יו א סטארי, איט אלמאסט אלוועיס רייטס א פלעי, מאר אר לעס. אינסטעד פון זאגן, למשל. יעקב אבינו איז געקומען צו א ברונעם און ער האט געזען מענטשן זיצן דארט און קלאצן. ס'שטייט נישט אין די פסוק און יעקב אבינו האט זיך געוואונדערט וואס טוען זיי און האט אויסגעפונען אז מ'דארף ווארטן. וואס ס'שטייט איז אז יעקב אבינו איז געגאנגען צו די מענטשן און זיי געפרעגט וואס גייט פאר מיט ענק? און זיי האבן געענטפערט און ער האט צוריק געענטפערט און אזוי ווייטער. איי דאנט נאו איף איט אלוועיס העפענד דיס וועי, באט די פסוק אלוועיס רייטס איט דיס וועי. אלמאסט עווריטינג דעטס פאסיבל טו בי ריטן אין דיאלאג איט רייטס אין דיאלאג. אלמאסט נעווער רייטס אין פאר וואטעווער ריזען, איך ווייס נישט פארוואס יעצט, יעצט זאגסטו שוין פשטים, איך האלט נאך ביי די לעוועל פון קריאה, איך זאג אז ענד איף יו ריעד חומש ענד יו דאנט ריעד דאס אלס איין פערעגרעף און דאס אלס נאך א פערעגרעף וואס ער ענטפערט און וויאזוי דער וואס דער רעדט דער קערעקטער וואס רעדט יענער קערעקטער דען יו דידנט ריעד איט יעט, איך האלט נאכנישט ביים פשט פארוואס עס שטייט עס אזוי און וואס מיינט עס וואס יענער האט געזאגט וואס טוישט זיך ביי די קשיא פון די תירוץ, דאס איז שוין אלס פשטים דאס איז שוין אלס דרשות, באט דזשאסט טו אנדערסטענד דעט איז די מאסט אימפארטענט טינג. ענד מעני מפרשים, דעמאלטס פלעגט מען זיי רעדן לשון קודש, איך כאפ נישט דיין קשיא. דאס איז געווען זייער שפראך, דאס איז געווען זייער לענגוויטש. אקעי. דו פרעגסט אזא מאדנע קשיא, עברית איז די לשון אוו די עברים, דעטס וואט דעי ספאוק. כאפ נישט דאס, אקעי יעצט לערן נישט דאס, ס'איז א אנדערע סוגיא. פוינט איז אז. סאו יו העוו טו נאו דעט, ענד מאסט מעני מפרשים עקטשעלי דאנט נאו דיס ענד דעי סעי סאטש פאני טינגס ביקאז דעי דזשאסט דאנט דעי דאנט פאלאו, זאג איך א סיקרעט, יו דזשאסט העוו טו איף יו דאנט פאלאו יו דזשאסט דאנט פאלאו די סטארי, און פארשטייט זיך ס'דא ס'ווערט זייער קאמפליקעיטעד אין געוויסע פלעצער, אבער דאס איז דאס איז קריאת התורה, דאס הייסט לייענען די מעשה, אקעי? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, וואס איז די טייטש? וואס איז די ליטעראל טרענסלעישאן? אז די אייבערשטער רעדט דא צו משה און ער זאגט זיי דאס זענען געזעצן וואס דו זאלסט לייגן פאר זיי, קומט רש"י און זאגט פארוואס שטייט תשים פארוואס שטייט ואלה, ס'איז אלץ תורות, ס'איז גוטע תורות, באט איף יו טינק דעט דיס איז וואט איט סעיז אין די פסוק דען יור דזשאסט א נאר, נישט א שאלה וועמענס פשט מען גלייבט, איך קען מיר מסכים זיין מיט אלע פשטים פון רש"י אז די סיבה פארוואס עס שטייט די לשון ואלה און נישט אלה אן א ו' איז מ'זאל לערנען כך וכך, ס'איז אלץ גוט, באט דעטס נאט האו, איף יו ריעד די חומש דעט וועי דען יו דזשאסט דידנט נאו האו טו ריעד, קענסט נישט ליינען. דאס איז פאר די דרשה זייער זייער גוט רש"י, אפשר נישט, דען איז א מחלוקת אין די פשטנים און דרשנים און די מקובלים און די אלע מיני מענטשן, באט אויף צו ליינען איז זיכער נישט, דאס איז לכל הדעות, נישטא קיין שום מחלוקת וועגן דעם. אויף סאם טינגס דער קען בי א מחלוקת, לייק יו טאלק אבאוט יד השם, איך ווייס נישט. האסט פריער געזאגט אז פאעטרי טאקע טייטשט ער נישט, באט וויאזוי טאקע טוט מען עס מיט. דער איז נאו וועי טו טרענסלעיט פאעטרי, סאו רבי יהודה, סאו אין די, לעט מי טעל יו סאמטינג. איטס נאט פאסיבל טו טרענסלעיט פאעטרי, די בעסט יו קען דו איז ריעד פיפל לייק ראבערט אלטער אר וואטעווער דעט טריי טו גיוו די סעים אינגליש טרענס טינג דעט די היברו דאז, דערס נאו גוד וועי טו טרענסלעיט פאעטרי דעט עניוואן נאוס. מיינסט עס זאל שטימען עז. עז אגעין, די פשט קען איך זאגן באט דען יו רואינד די האול טינג, דערס נאו פוינט, אשירה לה' איך זינג צו גאט, א גרויסן שכוח, פאר דעם דארף איך דאס? צוויי מאל איך זינג צו גאט, אנכי לה' אנכי אשירה, טענק יו ווערי מאטש. איך ווייס דאך וואס ער מיינט, נישט דאס איז די פראבלעם, סאמטיימס ווייסט מען נישט וואס ער מיינט אויך נישט, באט דאס איז נאך א בעיה, אבער דער איז נאו וועי טו טרענסלעיט פאעטרי, און נישט נאר דעם, דער איז נאו גוד וועי טו טרענסלעיט אין בכלל, איך מיין די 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 אין די ברייתא רבי יהודה אין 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 מסכת מגילה אין די תוספתא זאגט אמר רבי יהודה, אז איך מיין אז רבי יהודה המתרגם, אזוי זאגט רבי יהודה. דארט, ניין. ער האלט אז מען קען יא טרענסלעיטן. א מחלוקת. פונקט פארקערט. ער האלט אז מען קען יא טרענסלעיטן. ער האלט אז מען קען יא. על כל פנים, באט דעטס א דיפרענט, דאס איז נישט, איך רעד נישט פון די לעוועל פון פראבלעם. די רבי יהודה אין תוספתא האט געזאגט, דארט רעדט זיך וועגן די הלכות פון תרגום און פון וויאזוי מען דארף מתרגם זיין, דאס האב איך געזאגט, יא, מען טאר נישט מתרגם זיין נישט ליטערלי, און אזוי ווייטער. נישט ווייל די גמרא האלט נישט אז אלע פסוקים זענען ליטעראל, ווייל דאס איז נישט די טייטש, דאס איז נישט קריאה, דאס איז גוט פארן דרשה. עס שטייט בפירוש אין די אין די ברייתא למשל דברים שאינם נקרא נקרא ולא מתרגם פארוואס ווייל דאס קען מען נישט זאגן פאר די קינדער זאלן הערן אין חדר מעשה ראובן אקעי מען זאגט עס נישט מען זאגט עס אויף לשון קודש ווער עס פארשטייט לשון וואט איט מין ביי די וועי וואט דאס איט מין נקרא ולא מתרגם מעשה ראובן נקרא ולא מתרגם וואס ס'מיינט איז אז יעדער איינער ווייסט ביי די וועי וואס מיינט עס דזשאסט טו בי ווערי קלער וואס ס'מיינט איז די פסוק שטייט וילך ראובן וישכב את בלהה נאו עוועריוואן דעט נאוס היברו נאוס וואט איט סעיז איך דארף נישט זאגן קיין פירושים איף איי האוו טו סעי פירושים איים ארעדי מעיק איך בין א לאו לייף איך בין א ניבול פה פעלט נישט אויס צו מסביר זיין. עקזעקטלי, באט אויב איך דארף זאגן. קענסט נישט זאגן וואס דו ווילסט. דאס איז אקעי די פוינט, דאס זאגט ער. פאר א קינד דארפסטו נישט מסביר זיין. וואס ס'שטייט שטייט, דער'ס נאו וועי טו טעיק איט אוט, האומר ראובן חטא, דאס איז א אומר ווען נישט ווען א קורא, יא? אין פסוק שטייט וואס ס'שטייט, ס'שטייט לא פחות ולא יותר, איך דארף נישט זאגן קיין איין ווארט מער, קיין איין ווארט ווייניגער, עוועריוואן דעט נאוס היברו נאוס וואט איט סעד, רייט? נאו. מיט נאו אין די חכמים'ס צייט פארשטייען אז קינדער, אדער נישט קינדער, סטופיד פיפל, עם הארצים איך ווייס נישט וואס, זיי, מען טאר זיי נישט זאגן שלעכטע זאכן אויף ראובן, פארוואס? סאו יו נאו וואט? יו דאנט נאו היברו? פלאץ! איך גיי דיך נישט טרענסלעיטן די פסוק. ווער ס'קען היברו איטס נאט סאטש א ביג לעוועל, רייט? נישט אזא ריזיגע עם הארץ, דארף נישט זיין אזא ריזיגע עם הארץ. אף קאורס, נאו דיס איז א קיינד אוו הלכה ואמרו כן, אף קאורס. א קיינד אוו הלכה ואמרו כן, ביי, יו נאו דעט אין סאם, אין סאם, אייל גיוו יו אן עקזעמפל אוו דיס. איך רעד שוין אזעלכע זאכן. איך גיב אן עקזעמפל, אין סאם, דערס, דערס סאם, דער אר סאם, דער אר סאם, דער אר סאם עינשענט בוקס דעט העוו ווערי דירטי, דירטי, דירטי לענגווידזש אר דירטי דזשאוקס. אין לעטין, לייק דו מיינסט אז אונז מיינען אלעמאל אז היינט איז נתגלה געווארן ניבול פה, די אינטערנעט האט אינווענטעד פארנאגראפי. סאך ערגער פון שיר השירים. איף יו ריעד ווירדזשיל, איף יו ריעד די עניעד, וואטס דיס גיי'ס נעים דעט פאעט, וואטעווער, הי העז א לאט אוו פלעין, ער רעדט אזוי ווי א גוי, אזוי ווי די גמרא זאגט אויף אחשורוש. שוין, און יעצט. מ'קען זען במה מציאה אויף מענטשן ווי אין די גמרא אויך, עקזעקטלי, עקזעקטלי, זעלבע זאך, זעלבע זאך, דער צאנזער רב האט געשריבן א בריוו וועגן דעם, און רבי שמעון סופר, דו ווייסט. וועגן דעם גמרא אין בבא מציעא. על כל פנים, מ'טאר נישט טרענסלעיטן, ווייל מען פארשטייט וואס ס'שטייט, און ווער ס'פארשטייט אראמיש, שוין, ער פארשטייט ער. ווער ס'פארשטייט, איך דארף דיך מסביר זיין אויף גריכיש, אויף אונגעריש וואס ס'שטייט? קאם אן. כ'פארשטיי נישט, אבער דאס איז נישט גאט'ס ווערטער. איך וואס א חילוק, די פראבלעם איז נישט גאט'ס ווערטער, די פראבלעם איז אז דאס איז ניבול פה, וואס ס'שטייט שטייט. איך זאג נישט, אמאל מאכט זיך אז אמוראים רעדן אויך, אמאל מאכט זיך אז אמוראים רעדן אויך ניבול פה. איך זאג נאר א משל פון די זעלבע טאקטיק, אז. האסט געליינט אין בבא מציעא? סארי. אמאל. איך ווייס, איך ווייס. דאס איז אלטע תורות. דאס איז שוין פירושים. איך זאג דיך וואס עס שטייט. ריזענס קען זיין. א ריזען, די נעקסט לעוועל ריזען. פארוואס איז, פארוואס האט גמרא געלאזט די ניבול פה און עס נישט צענזורירט? אקעי, קען זיין. קען אויך זיין אז. איך קען זאגן נאך פשטים. איך מיין ס'איז נאר איין פשט. איך קען טראכטן נאך פשטים חוץ פון תוספות. קען עס טון דעם סודות התורה. קען זיין אסאך זאכן. אבער וואס שטייט. יוצא מיט א פשיטא. אבער וואס שטייט שטייט, יא, אין בית מדרש איז געווען א בעד, ס'איז געווען א דאון טיים, מ'האט גערעדט ווי גרויס, וואס וואס קען נישט זיין? אין אין דיין בית מדרש געשעט עס קיינמאל נישט? כ'מיין, שטעל זיך פאר, אקעי. היינט פארשטיי מיר אז אז תוס' וואלט געלעבט היינט וואלט ער נישט אזוי גערעדט. ענדליך, ענדליך. די זעלבע זאך האט תוס' געהאלטן אז די חכמים האבן געלעבט. איי דזשאסט סעד א מאל, איך ווייס נישט ווי זיי איך האב נאר געזאגט אז ס'איז דא א משל פאר דעם נקרא ולא מתרגם, סאו אין אין וויקטאריען ענגלענד דעי לייקד טרענסלעיטינג אלל די קלעסיקס, דעי ווער אינטו קלעסיקס. סאו די סדר וואס, ווענעווער יו גאט אינטו סאטש א פעסעדזש, יו לעפט איט אין לעטין. אר סאמטיימס דעי איווען ראוט איט אינטו לעטין, סאמטינג דעט וואס אין פרענטש אר וואטעווער, מ'האט געשריבן אויף לעטין. ווער ס'קען לאטיניש, וועט פארשטיין די דזשאוק. דו קענסט נישט קיין לאטיניש, איך דארף דיך נישט זאגן וואס די אלטע נארישע דזשאוק, קענסט מאכן דיין אייגענע דזשאוקס, יא. סאו דעט וואס די סעים מינינג, די סעים טינג. איך דארף נישט מסביר זיין, ווער ס'פארשטייט, איף יו נאו היברו, וויטש איז נאט סאטש א היי באר, יו אנדערסטענד וואט איט סעיז, דו ווייסט דאך וואס עס שטייט. און נאכדעם קען איך דיך מסביר זיין תורות, וואס ס'מיינט אמת, די גומר ראובן חטא, פירושים פון רש"י. באט וואס עס שטייט שטייט עס, און איך דארף נישט זאגן פאר יעדער, איך מיין נישט דארף, איי נאו. זאגט די ברייתא זאגט גלייך, אין די תוספתא שטייט, דאס איז אלץ אין בית מדרש, אין בית הכנסת, און מען ליינט פאר די עולם, אין סופר, אין חדר, ווען מען לערנט, דא שטייט בלשון בבית הסופר, בית הספר, סאמטינג לייק דעט, לערנט מען אוודאי יא די אלע זאכן, פארוואס זאל דארט זיין מסביר, מען זאגט נישט נאר פשט, קען מען מסביר זיין וואטעווער רש"י זאגט אדער וואטעווער די פירוש איז. יעצט, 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 יעצט. יעצט, יא אוודאי, יעצט, נאו, ביי די וועי, איך קום נישט, וואס איך, יא, דו ווילסט, דו ווילסט פאלאוען, דאס איז, דאס איז טייטש, ביי די וועי, דעט, אווער דעיר הי טינקס דעטס ליטעראל פשט, קענסט זיך מחולק זיין, באט. אלהים מיט א הוויה איז טייטש? אלהים מיינט יוזשעלי גאט, ניין? אוודאי, ניין. הוויה טייטש ביג. צדיק, צדיק, ניין ער טייטשט גדולים, ניין אוודאי, דאס, אקעי, איך קען נישט יעצט, דאס איז נישט קיין וועג, איך האלט שוין ווייטער, אקעי, עס קומען נאכן שיעור, יעצט, נאו איים סיריעס, איך האלט אינמיטן עפעס פארציילן, סאו, און אוודאי אין בית מדרש לערנט מען עס יא, און יעצט, זאגט רבי יהודה. אמר רבי יהודה, המתרגם פסוק כצורתו הרי זה בדאי, והמוסיף עליו הרי זה מחרף ומגדף. ס'דא א פירוש פון רש"י און פון רבינו חננאל אין קידושין די גמרא ברענגט דאס, אבער פשוט טייטש אין די ברייתא איז אזוי, אויב דו זאגסט די פסוק אזוי ווי ס'שטייט ביסטו א שקרן ווייל ס'שטייט נישט כפשוטו. אין אנדערע ווערטער זאגן מפרשים, איך ווייס, למשל ס'שטייט אז ירננו עצי היער טייטשט ער די ביימער וועלן זינגען. ביימער וועלן נישט זינגען. ס'איז דא א מליצה וואס ארבעט אויף לשון קודש ארבעט עס, ירננו עצי היער. יעצט אויף אידיש ארבעט עס נישט. ס'איז א גמרא, די גמרא ברענגט עס אין קידושין, ס'איז א ברייתא אין מגילה, תוספתא מגילה. יעצט, און די ראשונים ברענגען אנדערע דוגמאות פאר זאכן וואס מ'קען נישט, דער'ס נאו ליטעראל טרענסלעישאן, עניטינג דעטס פאעטיק, עניטינג דעטס א אידיאם, דעטס א צורת ביטוי, ס'נישטא קיין טרענסלעישאן, וואס איז טייטש? נו, ווייס נישט. ניין, אפילו, אפילו, אפילו סימפלער זאכן, אפילו סימפל זאכן, אזוי ווי, אז אפילו א פשוטע זאך, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, דאס זענען די געזעצן וואס דו זאלסט לייגן פאר זיי. וואס מיינט, וואס מיינט לייגן משפטים? ניין, ניין, איך זאג אידיאמס, לענגווידזש, עקספרעשאנס, יא? אויף ענגליש זאגט מען, אויף ענגליש זאגט מען, אויף ענגליש זאגט מען, וואס רעדסטו שטותים, גיי דזשאמפ אין די לעיק, גיי דריי א, דריי א קאטשע, יא? דו גייסט עס איבערטייטשן אויף פראנצויזיש, וואס גייט מען זיך מוטשען דורות מפרשים, פארוואס זאל מען דרייען די קשיא? מען דארף נישט דרייען קיין קשיא, עס מיינט נאר געט אוט אוו מיי אייז, רייט? סאו, און יעצט זאגט רבי יהודה, סאו אויב דו זאגסט וואס עס שטייט, ביסטו א שקרן, עס שטייט נישט דאס. כאפט? איינס וועט זאגן איך צולייגן, המוסיף עליו, וועט מען מסביר זיין, נישט נישט טעצן שרייבן דריי נישט קיין קשיא, וועט מען זאגן, גיי אוועק פון דא, ביסט א ביסט א מחרף ומגדף, לייגסט צו זאכן אין תורה שטייט נישט דאס, אין תורה שטייט דריי נישט קיין קשיא, דו האסט א נייע תורה, דו ביסט אפיקורס, סאו דערס נאו וועי אוט, בעיסיקלי, דעטס איי טינק דעטס וואט הי סעד, דערס נאו וועי אוט. יא, דערס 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 א פאראדאקס, דערס נאו וועי טו האוו א ריעל טרענסלעישאן, אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי אסאך חכמים פלעגט אים קומען פרעגן, וויאזוי וויאזוי קען מען לערנען גמרא, וויאזוי אויף ענגליש, זאגט ער ווייסט וויאזוי מען קען לערנען גמרא אויף ענגליש? דורך לערנען אראמיש, דעטס די אנלי וועי, נישטא קיין וועג, לערנען לשון קודש וועסט פארשטיין מער ווייניגער. אבער טרענסלעישאן, באט על כל פנים טרענסלעישאן איז טרייאינג, דזשאסט גאוינג בעק, דיס איז אלל א סייד נאוט, אז טרענסלעישאן איז אבאוט קריאה, איטס נאט אבאוט מדרש. און איף יו, און דערפאר סינס היינטיגע מענטשן קענען נישט טרענסלעישאן דארף מען זיי פרובירן מקרב זיין סאמטינג ווי טאקע דאנט אנדערסטענד, און דעטס וואי די טעסט אוו א גוד טרענסלעישאן איז אז מ'קען נאכדעם צוריק גיין און ליינען די זאך אן קיין פירושים, רייט? ווילאנג מ'דארף נאך רש"י איז אויב רש"י שטימט נישט נאכדעם אין די פסוק איז נישט וואס ס'שטייט אין די פסוק, רייט? איף יו האוו טו עד ווארדס טו די פסוק פאר רש"י טו בי די רידינג אוו די פסוק דען איטס נאט וואס ס'שטייט, ס'איז א גוטע פשט אבער ס'נישט וואס ס'שטייט. עני איף איי עקספלעין יו. אויב רש"י שטימט מיט די פסוק? אוודאי, עניטינג דעט איי וויל עקספלעין יו, איף איי, דיס איז יו, יו קען טעסט דיס אוט, איף איי וויל עקספלעין יו וואס איך, לאמיר זאגן איך גיי דיך מסביר זיין וואס מיינט השתתם לפניהם, איך וועל דיר ברענגען ראיות, אנדערע פסוקים וואס מ'זעט די לענגוויטש שים לפניהם, איך האב א שיעור צו זאגן וועגן דעם וואס ס'מיינט, און דען יו ריעד די פסוק און סי דאס איז וואס עס שטייט, גייסט נישט זאגן תשים לפניהם, זאגט יצחק, תשים איז מרמז אויף איך ווייס נישט וואס, וועסט נישט דארפן דאס זאגן, זאג תשים לפניהם, יו אנדערסטענד ביקאוז איים טיטשינג יו די לענגוויטש סאו טו ספיק, כ'האב דיך אויסגעלערנט וואס תשים לפניהם, וואס די עקספרעשן ברענגט ארויס. אין די שפראך פון די תורה, וועסט פארשטיין פונקטליך וואס עס שטייט, וועסט פארשטיין די מעשה, וועסט קענען ליינען, אויב דו גייסט צו רש"י'ס פשט, רש"י זאגט תשים לפניהם מיינט לייג דאס אזוי ווי א טיש, מעיבי איטס די פשט, מעיבי דעטס די לענגוויטש, איך זאג נישט אז נישט, באט עסומינג דעט איטס נאט, דען איטס יור נעווער גאנע בי עיבל טו ריעד איט אינטו די פסוק, יור נעווער גאנע בי עיבל טו ריעד די פסוק און זעהן אז ס'שטייט דאס, און זעהן די פסוק און זאגן ס'איז דא א קשיא ויש לומר, איף דערס א האול קשיא ויש לומר דען איטס נאט וואט איט סעיז. איטס ווערי בעיסיק אינסייט דעט דעט מאסט פיפל דאנט געט, דעטס טרו פאר עווערי בוק, די רמב"ם סעיז אין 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 וואן אוו היז פירושים טו סאם בוק, דעט איף איף א מחבר וואלד ענד אלסא פאר הימסעלף, אין היז אוין בוק זאגט ער דאס אמאל, אויב ער וואלט געוואלט מען זאל עס דארפן ליינען מיט א פירוש וואלט איך געדארפט שרייבן די פירוש און נישט די ספר. ס'איז געווען איינער געפרעגט פשט רמב"ם פשט, און ער געזאגט אפשר קען מען פארענטפערן די שטיקל רמב"ם לויט א גמרא, זאגט ער צדיק, אויב איך וואלט געוואלט מ'זאל קוקן אין די גמרא צו פארשטיין די רמב"ם וואלט איך געזאגט א שיעור גמרא, איך האב געשריבן רמב"ם מ'זאל קענען ליינען די רמב"ם, יעצט אז עס שטימט נישט. קשיא דארף מען טרעפן א תירוץ וואס עפטער די תירוץ יו קוד ריעד איט אין די רמב"ם אדערווייז סאמטינג מעיבי הי מעיד א מיסטעיק איך זאג נישט באט אדערווייז הי דידנט הי דידנט דו איטס א שאד ער האט געשריבן די ראנג ספר ער דארף שרייבן די פירוש יא. אלל דיז אלל דיז פירושים מבוארים די בצע מחצפים דעי אר טעלינג די אוטער יו רבי נעבעך האסט האסט געשריבן די ריכטיגע ספר ווייל ווען כדי ארויסצוברענגען דיין פוינט וואלסטו געדארפט שרייבן עפעס אנדערש. סאמטיימס דעיר רייט איי דאנט נאו באט איים דזשאסט סעינג איטס א דיפרענט טינג. יא, דעטס וואט רידינג איז, דעטס וואט קריאת התורה איז, און דאס האט משה רבינו געטון, און אויך האט ער געטון דרשת התורה, וואס מיינט פרעגן שאלות און מסביר זיין וואס גייט פאר. נעווער, וואט הי נעווער דיד וואס לעקטשער. נעווער געיוו א לעקטשער. דאס שיעור מיינט געווענליך לעקטשער. וואטס א לעקטשער? א לעקטשער מיינט אז עס שטעלט זיך אויף איינער ביים בימה. הי דידנט ריעד, ער האט נישט געליינט אזוי ווי וידבר השם דאס נישט, און א לעקטשער מיינט. ער האט יא געליינט, קודם. אסומינג, איי דאנט, איים נאט שור איף משה רבינו עווער רעד, באט אסומינג דעט הי דיד. יהושע בן נון האט געליינט, עזרא האט געליינט. דעטס אנאדער טינג, דעטס אנאדער טינג. אוי, טייערע ברודער, איך זאג דיך וואס איך זאג, דו זאגסט פארשטייט מיין גמרא, איך ווייס. דו פרעגסט מיך אפ פון א שטיקל גמרא? איך זאג דיך א מעשה, איך האב דיר פארציילט א מעשה וואס מאכט סענס אין מיין קאפ. ס'קען זיין, ס'קען זיין נישט, ס'איז א מחלוקת אין די גמרא אין גיטין צו ס'איז געווען בכלל איים נאט איווען געט, יא, איטס נאט, איים נאט, איים אסומינג דעט דער וואס סאטש א סטעפ, איט דאזענט נאט מוכרח, און עפטער משה רבינו דיד סאטש א סטעפ. דאס נישט, באט נאכדעם. אפשר יא און אפשר נישט, איך ווייס נישט. ער האט דאך געזאגט די אלע פסוקים ביים. איך ווייס נישט, ס'קען דאך זיין, איך זאג, אז איך האב דיר געזאגט, איך, איך האב דיך פריער געלערנט אז דו ביסט דיך מחולק שוין מיט אנהייב פון שיעור. איך האב דיר געזאגט ווען ס'שטייט אין די גמרא משה רבינו מתקן קריאת תורה מיינט עס צו זאגן אז משה רבינו וואס די פירסט דעט טאלד אס די תורה, דאזענט מין דעט הי טאט אס א תורה ענד יו רעד. מוז נישט זיין. ס'קען זיין אז יא, ס'קען מסתמא. האט די בוק אין פראנט פון זיך און ער האט עס געליינט. ער האט געזאגט. איך ווייס נישט גארנישט וואס מ'רעדט. ס'קען זיין אז ער האט געהאט א בוך אבער דאס איז נאך א שאלה. פוינט איז. און נאכדעם איז דא. נאכדעם איז דא דרשות. און דרשות זענען צו עקספלעינען און ס'איז לשון שאלה, דעטס וויי ס'דא א לשון שאלה ודורשים, ס'איז א כפל לשון, ס'דא ראשונים וואס, איך האב געזען אין ליבערמאן איז מסביר אזוי, אז ס'דא ראשונים וואס ס'דא ס'דא שאלה וואס איז לאפוקי דרשות, דזשאסט טו בי קלעיר, ס'דא דרשות, באט שאלה ודורשים מיינט אז מ'פרעגט, ביידע מיינען מ'פרעגט, אין אנדערע ווערטער אזוי לערנט מען, מ'פרעגט, איינער פרעגט פאר די צווייטע און מ'ענטפערט, און אזוי ווייטער. לעקטשור, וואס מיינט אז איינער שטעלט זיך אויף און ער זאגט א דרשה. ער זאגט א, ער איז מסביר עפעס און יעדער איינער הערט אויס, דאס איז נישט קיינמאל נישט געווען אין אידישקייט די זאך. פארוואס נישט? ס'איז אייביג געווען א גיוו ענד טעיק טייפ אוו סיטועשאן? ווייל אגעין, אדער לייענט מען, איך קען דיך פארלייענען, דו קענסט מיך לייענען, אלץ פיין. אדער זאג איך דיר וואס גייט פאר, אין אנדערע ווערטער איך האב א קאנווערסעישאן מיט דיר. אדער האב איך א, עקזעקטלי, אדער האב איך א כי ישאלך בנך סיטועשאן. קיינמאל נישט געווען איינער גערעדט און. א טעד טאלק סטעידזש ניין. טאלק נעט נעווער. ניין, קיינמאל נישט געווען אזא זאך. טאקע נישט. נישט געווען אזא זאך. אנגעפאנגען ביי די גוים. ביי די גוים האט עס אנגעהויבן. בזמן א כ'ווייס נישט וואס. אנטיל. תקנת שויכער? איך ווייס נישט. נאו. סאו וויאזוי קען מען רעדן פאר אסאך מענטשן די פירסט פערסאן. ווען יעדער פרעגט אריין? אה, תירוץ איז, מ'דארף זיך אויסלערנען וואס דאס צו טון. איך פארשטיי נישט ווייל ווען די חכמים זענען געזיצן אין שיעורים האבן זיי שוין זיכער געלערנט אנטיל. דער רב האט פארגעלערנט, יא? איי טאלד יו די תירוץ, דער וואס דער וואס דעזיגנעיטעד פיפל דעט ווער אלאוד טו עסק קשיות. נישט יעדער איינער מעג פרעגן א קשיא. דאזענט מעטער, טו פיפל. דאזענט מעטער, ניין איך מיין טאקע די תלמידים וואס זענען ראוי לשאול, איך מיין סתם א טיפש וואס זאל זיצן און שווייגן קוים מען פארשטייט זיך, כ'רעד דאך ווער ס'קען. אוודאי. עקזעקטלי. עקזעקטלי. ניין, איי טינק איי טינק דעט די ווארד וואס דיסיידעד דעט, ביי די וועי, איי טינק דעט אין די גוים'ס ישיבות וואס סטיל לייק דיס, דעי לאווד די הייערארקי באט דער וואס אלוועיס סאמאן דעט עסקד די קוועשאן טו די גיי ענד הי ענסערד איט. יא, אזוי ווי מ'מאכט א קוועשאן ענד ענסער סעשאן היינט אין די אין די אין מ'מאכט אמאל יא אינטערוויו איך ווייס עפעס אזא סארט זאך. וואס? אה דאס איז א לאנגע תירוץ. אה. סא דעטס לעיטער העפענס. דעט עקטשעלי העפענס לעיטער. סאו סאם גאונים, אז דו פרעגסט אז דו פרעגסט שוין וועגן גאונים, איים נאט איי דאנט נאו אבאוט האו איט וואס אין לייוו באט אין רייטינג, סאם גאונים סטארטעד רייטינג טריטיסעס, דעי ווער די פירסט וואנס טו דו, ביי די וועי אז דו פרעגסט שוין יא, די פירסט וואן טו רייט א עסעי אין אידישקייט וואס ר' שמואל בר חפני גאון אר סאמוואן לייק דעט, סאמוואן אין היז דזשענערעישאן, און ער האט עס נאכגעמאכט פון די אראבערס וואס פלעגן אזוי שרייבן, ענד איט וואס נאט די מסורה. וועט שוין ארויסגעקומען, ניין? רב האי גאון, דיס פיפל דעי ראוט, דעי ראוט עסעיס, דעי לייק ראוט טינגס דעט יו האוו טו ריעד פראם ביגינינג טו ענד. די גמרא, דער'ס נאו אדער, דער'ס נאו ערליער דזשואיש בוק דעטס ריטען דעט וועי. זירא. מדרש איז ליטערלי א רעקארד אוו די קאנווערסעישאן, רייט? אסאך מאל איז, איך האב געזאגט, און איך זאג נישט אז ס'דא נארישע מענטשן וואס פרעגן אפ אלעמאל. האו מאטש אוו א דיילאג איט איז איז א גוטע שאלה, באט איטס אלוועיס מדרש, איטס אלוועיס פיפל טאלקינג וויט איטש אדער. ענד ביי די וועי. אין יהדות אשכנז וויטש איז די מאסט טראדישענעל דזשודעאיזם דעט עקזיסטס, דעי נעווער סטאפד דואינג דעט, דעי נעווער סטארטעד רייטינג עסעיס, דער איז נאו אשכנזישע בוק אלמאסט דעטס א עסעי, נאט דיס, ביי די וועי אין תוספות יום טובים איז א ליטערלי, תוספות ליטערלי העד א שיעור, א שיעור, א ישיבה. הו ראוט אן הקדמה אין אשכנז, מעיבי טעל מי וואן אשכנזישע בוק וויט א הקדמה, דאז תוספות האוו אן הקדמה, דאז רשי האוו א הקדמה? רמא איז א מאדערנע מענטש, א פיפטינט סענטשערי גיי, וואט אר יו טאלקינג אבאוט רמא? די רמא אין דזשענעראל, די רמא עקטשעלי אין הלכה איז ווערי טראדישענעל אין די סענס דעט היז אלוועיס האווינג קאנווערסעישאן וויט רבי יוסף קארו, רייט? ער איז אפשר געווען די ליין די מלאך אליין. די רש י, די זון פון די טור האט שוין א הקדמה. די טור יו מין? יא. אה, אויך מיר א, יא. אויך מיר א הקדמה, יא. די רמב"ם וואס אינפלוענסד ביי גוים. די אידן האבן נישט געשריבן קיין הקדמה, ביי די וועי הקדמה איז א פריטי, ענד אלסא די ראש וואס ליווד אין די טור איווען די ראש דעי ווער דעי טרייד טו בי אשכנז באט דעי נעבעך ליווד אין ספרד אווער דער. האט א גאנצע הקדמה. ווער? חז"ל איז געווען א אראבער, האלבער אראבער, איך פארשטיי נישט, האלבער מוסלעמענער געווען. סאו ספרד איז אראבער. אוו קאורס. ער איז דאך אשכנז זאגט ער. אוו קאורס. דיס סטייל, דיס סטייל, דיס סטייל, דיס סטייל וואס, איי טינק איטס א גוד סטייל, איי לייק איט. באט דיס סטייל איז א סטייל דעט דזשוס טוק איי אנלי רייט הקדמות סאו דיס סטייל כ'זאג נאר שיעורים אויך הקדמות אין מיינע שיעורים באט דיס סטייל איז א סטייל דעט דזשוס טוק אווער איטס א ווערי גוד סימן ביי די וועי איף יו וואנט טו סי וואטס א מאדערן ספר אר א גויאיש פילאסעפי אר אינפלוענס ספר יו סי איף איט העז א הקדמה ווערי בעיסיק אלמאסט דער איז נאו די זוהר האט א הקדמה סאו דעטס ניין ס'האט נישט עכט א הקדמה באט ס'איז האלבוועגס ס'איז ערגעץ אינצווישן באט אלמאסט נאו. טראדישענעל דזשואיש ספר העז א הקדמה. און איף דעי דו, איטס לייק א הקדמה, איטס נאט א הקדמה דעט דאז די דזשאב א הקדמה, רייט? איט סעיז לייק, מיין שווער האט מיך געהייסן לערנען אין כולל, און און מילא שרייב איך זיין ספר לעילוי נשמתו, דעטס נאט וואט איי מין ביי הקדמה. הקדמה איז לייק די רמב"ם'ס הקדמה, איז מסביר וואס דער ספר איז, וואס ער גייט טון, ווי ער קומט, ווי ער גייט. און ער מאכט א שטיקל פאום. יא, פאומס איז אלסאו א אראבישע טינג. ס'איז אינטערעסאנט. אויך אן אראביש טינג? אוו קאורס, דעטס איז אין כוזרי, איים נאט איווען מחדש דאס. א רגע, א רגע, ווען יו סעד יו לייק דיס. סערטען קיינד אוו פאומס. וואט דיד יו סעי יו לייק? די הקדמות אר יו לייק די. יא איי לייק די ארגענייזד פיפל דעט טינק סטרעיט. סאו ביקאוז די רמחל די פירסט. רמחל איז עקסטרימלי לייק דיס. ביפאר הי דיד די מסילת ישרים טו יערס ביפאר הי ראוט די ספר וויכוח ענד איטס מאטש מאר פוינטס ווי די מסילת ישרים. אבער דאס איז נאך א דיון באט רמחל רמחל אין רמחל אין דזשענעראל וואס עקסטרימלי אינפלוענסד ביי ביי. יא באט רמחל אין דזשענעראל באט באות אוו דיס ווער רענעסאנס. פארמס, און רמח"ל וואס עקסטרימלי אינפלוענסד ביי ביי דיס האול טינג דעט עוועריוואן לייקס רמח"ל קאוז היז סאו ארגענייזד איז טאטעלי ריפ אףף פראם גוים וואס ווערי אינפלוענסד ביי פיטער רעמוס ענד סערטען רענעסאנס פיגורס דעט ווער ווערי מאטש אינטו דיס בינג קלעיר און רייטינג עקספלעינינג וואט יור דואינג און אלל אוו דעט. ניין ס'איז תורות פון פון אבי סתם אבי גערעדט. ער האט געשריבן ס'איז געלונגען אמאל אזוי אמאל אזוי. ס'איז אנדערע ספרים אויך וואס ער האט געשריבן אין צוויי ווערזשענס אזוי. ס'האט נישט קיין שייכות. ס'האט נישט מיט מסילת ישרים גארנישט צו טון. דאס איז סתם שטותים. באט אין עני קעיס איים נאט גאוינג דיס שיעור איים סעינג און איף יו ריעד אשכנזישע ספרים וואטס תוספות ביי די וועי תוספות איז ליטערלי לייק גמרא תוספות די בעלי תוספות די ר"י די רבינו תם די הערר ישיבה מ'האט געלערנט דארט גמרא ואם תאמר עווערי ואם תאמר איז עקשעלי רבינו תם סעינג רבותי איך פארשטיי נישט און סאמטיימס די ויש לומר האט זיך אנגערופן איינער און ער האט געזאגט און דער וואס עקשעלי א תלמיד וואס דזשאב וואס טו רייט דאון די שיעור. תוספות וואזנט ריטן ביי רבינו תם הימסעלף וואס אלוועיס ריטן ביי סאמוואן אין די בעק הוז דזשאב וואס דאס שרייבן ס'שטייט דעי עדיטעד איט ס'איז דורכגעגאנגען פראסעס באט. און די אפשרייבן אזוי ווי אין די גמרא, האו איז די גמרא ריטן, אבוויעסלי דאס איז סאמאנס דזשאב וואס די רב און אביי דינגען זיך, עס איז געווען עפעס א דריטע מענטש איך ווייס נישט ווער עס האט געהייסן, וואס זיין דזשאב איז געווען אפצושרייבן וואס רב און אביי האבן זיך געשלאגן צווישן זיך, רייט? סאמטינג לייק דעט. פאר א לאט אוו דזשענערעישאנס. וואטעווער, איט וואס עדיטעד און אפטער א לאנג פראסעס, באט ארידזשינעלי דיס איז האו איט סטארטס, און דעטס האו. דעטס וויי, און נאט אנלי דעט, לייק מעני אשכנזישע ספרים אר טראדישענעל דזשואיש ספרים אר איווען איף דער ריטען דער העווינג א דיאלאג דער איז דיאלאג וויט סאם דעד פערסאן, רייט? איף יו ריעד שולחן ערוך, איף יו ריעד מפרשי הגמרא, עקזעקטלי, איף יו ריעד ש"ך, און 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 אזוי ווייטער, ער רעדט א גאנצע צייט מיט איינעם, ער זאגט קיינמאל נישט קיין שיעור, ער רעדט אלעמאל מיט איינעם, מיט וועמען? יו קענט לערן שולחן ערוך, יו העוו טו לערן לייק גמרא, לייק אמר הש"ך, אמר הנקודת הכסף, דעי אלל טאלקינג וויט איטש אדער, רייט? נישט נאובאדי סעיז עקזעקטלי, זאג מיך פון אנהייב ביז סוף וואס דו זאגסט, איך זאג נישט, איך שמועס מיט אים, ער איז דיאלעקטיק, ער זאגט אזוי, איך זאג אזוי, אביסל אנדערש, און אזוי ווייטער. ס'איז אזוי ווי די כוזרי סטייל. כוזרי איז, יא, כוזרי איז אלסאו א פעיק סטייל, ביקאוז כוזרי איז נאט ריעל, יו סי. אוי, ס'איז דא צוויי סארט דיאלאגס, לאמיך מסביר זיין, ס'איז דא צוויי סארט דיאלאגס, ס'איז דא עכטע און פעיקע דיאלאגס, אקעי? כוזרי איז א פעיק דיאלאג, איטס לייק סאקרעטיס דיאלאגס, ביקאוז די, איי מין, ביקאוז איטס איטס טעיקינג עקזעקטלי ער נעמט זיינע זיינע תורות און ער שרייבט וואס יענער וואלט געדארפט זאגן און ער מאכט אים א נאר און ער פרעגט אים אפ. א גרויסע חכמה אז איך שרייב יענע זייט לאמיר זען ס'זאל עכט זיין א צווייטער און א דריטער מענטש זאל שרייבן ביידע צדדים הערסט? ווייסט דא וויכוח הרמב"ן ער האט געשריבן אליינס ביידע צדדים א גרויסע חכמה. וויכוח הרמב"ן האט ביידע צדדים געשריבן? כ'מיין ס'איז א עכטע וויכוח. דער איז עקשעלי רעקארד פראם די אדער סייד דעט סעיס דיפרענט טינגס. אז איך ווייס נישט וועלכער איז דער שקרן, מסתמא דער רמב"ן איז געווען ווייניגער שקרן, באט איים דזשאסט סעיאינג, דער'ס נאו פוינט, דער'ס נאו חכמה ווען יו רייט באוט סיידס אוו די וויכוח דעט יו ווין די וויכוח, אוו קאורס יו גאנא ווין, רייט? אין די גמרא סאמטיימס די פיפל לוז, רייט? געווען צוויי וויכוחים ווי צוויי מענטשן זאגן זיך צוויי זייטן. אין די גמרא סאמטיימס סאמאן לוזעס די וויכוח, אוודאי איז דא, און סאמטיימס סאמאן לוזעס. צוזאמצושטעלן יענע וויכוח. יא מען רעדט וועגן דעם. איך האב געמיינט אז אין חדר האט מען געלערנט אז די אנדערע וויכוח דעי דזשאסט לייד אבאוט איט. איטס פאסיבל, דעפענטלי פאסיבל. דער רמב"ם וואס פראבעבלי סמארטער דען דעט גיי. רייט רייט רייט. די אנדערע וויכוח. ער האט נישט געוואנען, דאס איז זיכער ער האט נישט געוואנען. יעדער זאגט אלעמאל זיי האבן געווינען. שוין, דאס איז א בית מדרש, סאו אם ירצה השם, דאס אונז זענען גאנץ גוטע בית מדרש ווייל איך וויל אז קיינער לאזט מיך נישט רעדן. סאו וואס באדערט דיך מיט א לעקטשער? וואס איז די פראבלעם מיט א לעקטשער? ס'איז נישט אזא פראבלעם, איי סעד איטס נאט א דזשואיש פארם אוו לערנינג. I'll tell you why, ביסט בשורש וואס איז די אמת'דיגע ריזען? ווייל ווייל א לעקטשער גיווס יו אפיניענס. ענד ענד דעטס נאט לערנינג. כ'ווייס נישט וועגן קלעריטי. כ'קען זאגן מיין קליינע אפיניען א סעקאנד? א לעקטשער איז נאר געווארן נוגע ווען ס'איז שוין דא פון וועם נאכצוזאגן שטארקע גרויסע. אז א ארידזשינעל מענטש קען נישט זאגן א לעקטשער. משה רבינו קען נישט אריינקומען געבן א לעקטשער. דער בעל המשנה קען נישט אריינגיין געבן א לעקטשער. ער איז דער בעל מחדש. כאפ נישט פארוואס דו זאגסט, איך וועל דיך מסביר זיין וואס דו זאגסט, דו זאגסט עס אויף וואס איך זאג, אויב אפשר מיינסטו דאס צו זאגן, איך ווייס נישט, אפשר מיינסטו דאס צו זאגן, איך אייל טעל, נאו אייל עקספלעין יו, לערנינג איז לייק דזשאגלינג באלס, אקעי, דער אלוועיס העז טו בי וואן טינג אין די עיר, אקעי, ענד לעקטשורס אר לייק האלדינג אלל די באלס סטרעיט, פעסט, גלוד איינס אויפן צווייטן, ס'שטימט, באט דען דער איז נאו לייוו אפשענס, וועגן דעם, איך זאג אלעמאל אז ווען מ'איז נישט קיין אפיקורס פארשטייט מען נישט גארנישט, רייט? יו העוו טו העוו אלוועיס וואן, דער איז אלוועיס אנאדער צד דעט איז לייוו, אז נישט דעטס לעבעדיג לערנען, ס'קען זיין אזוי ס'קען זיין אזוי, איך האלט מער אזוי, איך טריי דיך מסביר זיין, איך טריי, איך טריי דורך צו טראכטן די זייט און אזוי ווייטער, באט יו העוו טו העוו אלוועיס עט ליעסט וואן באל אין די עיר פאר איט טו בי לערנינג ענד נאט דזשאסט גיווינג מי יור מיי אפיניען. איך קען דיר זאגן, איך קען דיר, איך קען דיר זאגן מיין אפיניען, הו קעירס, מענטשן מוטשען זיך אלעמאל, וואס וואס האט דער רמב"ם עכט געטראכט וועגן כך וכך, הו קעירס וואס ער האט געטראכט. וואס איז אינטערעסאנט איז, ער האט געשריבן א ספר וואס ברענגט ארויס, איף יו ריעד איט ריעד איט לייוו, ס'איז דא א פראבלעם, מצד אחד אזוי מצד שני אזוי, יו העוו טו דזשאגל איט, די הלכה די מסקנא און קומט מיך אויס איז זייער א קליינע זאך, אויף עולם הזה דארף מען אויך קומען סאמטיימס מאכט מען א הלכה למעשה והלכתא, באט די והלכתא פארט אוו די גמרא איז די מאסט בארינג פארט, שוין די הלכה איז א גרויסע שכוח פאר דעם לערנט מען גמרא צו וויסן די הלכה, איף איטס איף דערס טינקינג דען איטס דזשאגלינג. מען שפילט מיט א איידיע, דעט ענד די אנלי וועי יו קען דו דעט איז דו וויט עקטשועל פיפל. אדער אין א ספר וואס רעדט א טויטע מענטש בדיעבד ארבעט עס, באט די ריעל אנלי ריעל וועי איז טו העוו א בית מדרש. דעטס וויי, דעטס וויי, פארקערט פון וואס דו זאגסט, איי מין, פארקערט פון וואס דו זאגסט, דעטס וויי עז לאנג עז יו טעיק א טעקסט ענד יו בעליוו עווריטינג דעט טעקסט סעיז יור נאט לערנינג עניטינג. איך זאג פאר מיין יונגעלע, ער פארשטייט נישט אלעמאל, באט זאג ווען איך לערן מיט טאטי גלייב נישט וואס איך זאג. ווען איך זאג דיך וואס צו עסן סאפער זאלסטו מיך גלייבן. באט אין לערנען גלייב מיך נישט ווייל איך קען דיך נישט אזוי לערנען. דו גייסט מיך גלייבן, איך קען דיך זאגן שטותים ענד וואטס די פוינט? יו העוו טו נאו, בעיסד אן וואט אר יו גאנא בעליוו מי? פארשטייט זיך אביסל א טריק באט קענסט נישט גלייבן. אונז היינט זענען צוגעוואוינט צו לערנען כל התורה כולה אזוי ווי א לעקטשור ווען מ'דארף גלייבן וואס די ספר זאגט. איך בין נישט. יא אוודאי, רוב אין ישיבות דעי בעליוו עווריוואן, מ'דארף נאר פארענטפערן פארוואס רש"י האט אזוי געהאלטן, רוב מענטשן, איך איך האב איך האב געטראפן א אינגערמאן אפאר וואכן צוריק, איך נאך א מחוצף גדול, האב געטראפן, איך האב געזאגט איך האב געלערנט עפעס א סוגיא היינט אין הלכות דאס, הלכה, איך מיין אז די רא"ש איז ראנג, ער קוקט אויף מיך אזוי ווי איך בין געפאלן פון די לבנה, איך זאג איך פארשטיי נישט, איך האב געלערנט די גמרא, די רא"ש'ס פשט האט אבער נישט געשטימט, דו ווילסט איך וויל אפן זאלסט מיך מצדיק זיין די רא"ש איז געווען גערעכט, וואס ציט מיך, איז אויסגעקומען אז ער איז נישט גערעכט. ער האט אויך נישט געגלייבט ווילאנג מ'האט נישט געזאגט אז די ראשונים זאגן עס. ווייל ער זאגט ער ניין דאס איז אנדערש ווייל ער האט נישט קיין אמונת חכמים אין מיך דעטס דיפרענט פראבלעם. ער האט נישט גענוג אמונה אין מיך. ס'איז א חסרון אמונה, פלעין, ס'איז פלעין א חסרון אמונה. אמונת חכמים. אבער, פארשטייסט? סאו איך זאג, איך מיין נישט, איך מיין נישט, איך זאל זיך נישט מזלזל זיין די רא"ש, איך בין נישט קיין, איך גיי קיינמאל נישט זיין אזא תלמיד חכם ווי דער רא"ש אין עווריטינג. סך הכל זאג איך, איך. וואטעווער. איך סך הכל זאג איך אז איך האב געלערנט, מיך קומט נישט אויס אזוי ווי אים. אין ישיבה דעי דאנט טיטש יו טו דו דיס. דעי טיטש יו דעט עווריטינג איז א לעקטשער, דרשה איז א לעקטשער, יעצט איז דאך א פראבלעם, מען דארף אלו ואלו, דארף מיישב זיין ביידע מענטשן וואס זאגן איינער אנדערע אז דער צווייטער איז נישט גערעכט, אקעי, צוויי לעקטשערס וואס דער באשעפער האט צוגעהערט און צוגעשאקלט מיט. עפעס אזוי, און דאס איז אמת, ביידע האט דער באשעפער צוגעהערט, אבער וויאזוי האט ער ביידע צוגעהערט? לעבעדיגערהייט! אלעזר בן יהוידע כך, יער בלי, דער אייבערשטער זאגט איך דיסייד נישט, דער אייבערשטער דיסיידט נישט, נישט דער אייבערשטער דיסיידט ביידע. איט מינס דעט גאד איז סאו פאוערפול, איז סאו גרעיט, דעט הי דאזענט העוו טו דיסייד עווריטינג. ער קען באשטיין אז ס'זאל זיין צוויי אפיניענס און ביידע זאל זיין גוט. ביידע זאלן זיין לעבעדיג, לייוו אפשענס. האסט צוויי קינדער ביידע האבן צוויי אפיניענס. עקזעקטלי, און נישט נאר דעם, ס'קען זיין אפילו יעדע איינער איז מבטא א געוויסע אמת, דאס איז שוין תורות וויאזוי צו מיישב זיין, די פוינט איז, הי לייקס פיפל, לייקס פייטס, לייקס ריעל דיסקאשענס, איך זאג אזוי, ער זאגט אנדערש, איז גוט, ס'איז זייער גוט, פארוואס איז עס גוט, ווייל נישט, אדער גלייבט מען מיך אדער גלייבט מען מיך נישט, דעטס די אנלי טו אפשענס, אזוי, דערס א טירד אפשען קאלד לערנינג, סי דערס טרי טינגס, דערס בעליווינג, דערס דענייאינג, אנד דערס לערנינג. אונז זענען בית מדרש, פאר דעם איז אונז האבן א בית מדרש אין למחשבה, וואס הייסט בית מדרש בדווקא, דזשאסט טו בי ווערי קלער, ווייל ס'איז נישט דא, נישט קיין בית מדרש לאמונה ווי מען גלייבט אלעס וואס שטייט, נישט קיין בית מדרש לכפירה וואס מען גלייבט נישט, ס'איז א בית מדרש ווי מען לערנט, מען לערנט עניני מחשבה, און אונז טראכטן זיך דורך די זאכן, מען טרייט אדורך צו טראכטן זאכן. ער איז אומר כך, ער אומר כך, איך זאג און איך טראכט אזוי, אזוי לערנט מען. און אזוי. אה, סא פונקט פארקערט, תשים לפניהם מיינט לייג עס ארויף, איך מיינט נאך זאכן, באט מאך עס לעבעדיג, לייג עס ארויף אויפן טיש, שפיל מיט דעם. אוודאי, דו מיינסט אז משה רבינו, אף קאורס, איווען משה רבינו, יו אר אלאוד טו בי חולק אן אים, נישט אזוי ווי אונז לערנען אלעמאל אויף משה רבינו קען מען זיך נישט דינגען. דאס איז נאך א שיעור. יא, דאס זאגט רש"י, אז מ'דארף פארשטיין די טעם, פארוואס? פארוואס מיינט צו זאגן וואט וואט איז אה ניין פונקט פארקערט רש"י זאגט דאך נישט אזוי רש"י זאגט זיי מסביר די טעם מסביר זיין די טעם מיינט אז יו העוו טו עגרי וויט איט וואטס די טעם מין פארוואס איז די הלכה אזוי משה רבינו געקומען און געזאגט א שור באצאלט מען חמשה און א שה פיר פרעגן די אידן פארוואס איז ער מסביר געווען זאגט רש"י דארף מסביר זיין אה ווייל א שור איז אזוי אקעי יעצט פארשטיי איך. יעצט איך זעה די רש"י זעט דער טעם. יעצט נאר צו זאגן צוויי זאכן וואס שטייט אין די תורה וואס מען די לשון דרוש, סיי ווען אהרן הכהן דינגט זיך מיט משה רבינו זאגט איינער משה רבינו זאגט א הלכה און אהרן הכהן זאגט אנטשולדיגט ס'איז אפשר אביסל אנדערש זאגט מען דרוש דרוש משה דרוש דרוש משה און נאכדעם וילכו לדרוש את ה' ווען משה רבינו האט געזאגט אז א טמא לנפש קומט דאס זאגן איים סארי וואס טוט מען? לדרוש את ה' מיינט די אפענינג איט אפ א דרשה איז וואס ווען מען עפענט עס אויף. איך זאג די צוויי מאל שטייט דרוש דרוש וילכו לדרוש את ה'. אדער דרוש דרוש משה איז וילכו לדרוש את השם שטייט ביי. ניין דו ביסט ניין דיס היער איז איט סעיז עמדו ואשמעה מיינסטו עפעס אזוי שטייט אנדערש לדרוש את השם שטייט ביי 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 רבקה יא. סארי סארי סארי. על כל פנים. נא סארי מיסטעיק. באט יא ס'איז ס'מיינט אויך דעטס דיפרענט טינג באט יא. מיין הארט וויל אז מ'האט קיינמאל נישט געהאט קיין שום דרשה.